Nai tongnai joto khapani takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk phaisa phaikha Tulasikor Diring eba 26 Asrambari constituency bai khopjak je mo wngkha 26 Asrambari Tring committee bai luajijak je borok gwnang Animesh Debbarmani sak tarmung bai oro o je kaisa Tring tiyar songchajakmani nokha salni romwi 20 tarik bai 21 tarik, 20 tarik bai 21 tarik nokha salni romwi omo hai kheno Tring bisi kwtal je songchajakmani borok gwnang Animesh Debbarmani sak tarmung bai, tai oboni bisingtwi chwng tabuk oro nukha je miya o je kaham kheno oro program bo wngkha, tai oboni yagulo tabuk oro chwng nailangnai tamo tamo chamung tong, tamo tamo songmung tong, ba Tiprasani culture niti obo hai bobo choli. Tai oboni yagulo Tring bisi kwtal tamoni bagwi khlaijak. Obo wngkha je Bubagrani siri sitini simino je 184 bosong raja amalni simino omo hai khe Tring bisi kwtal khaijakmani, tabuk bai 1434 bisi jagwi tongo, Tring bisi kwtal khaimani. Oboni yagulo kwbangma obo haino je chini Tring, o Tring terno palaijagwi tongo, palaijakmani bisingtwino tabukbo o hukumu mukumu tai culture tai chamung nwngmung obo hai kheno thangwi tongo, aman khangjak, tok khangjak, obo hai. Tai miya o phaithani joro minister borom gwnang Animesh Debbarma, tai oboni yagulo phai sabaikha oro o MLA borom gwnang Ranjit Debbarma, tai TTAADC haphangni EM borom gwnang Ananta Debbarma borok no phai sabaikha, tai oro belai hambai no muchungo 26 Asrambari constituency ni je borom gwnang Animesh Debbarma no je bini naharmung tai bini saktarmung, bini saktarmung bai no omo hai khlaiwi Tring ter songjago oro o je nokha salni bagwi 20 tarik eba 21 tarik. O 20 tarik, 21 tarik o Tring nokha salni songjakmani bisingtwino tei o Asrambari Tring committee ni convener borom gwnang Khogesh Debbarma, borom gwnang Khogesh Debbarma, bo wngkha o Tring ni convener. Bini kwchwngmung o samung belai kheno samung kaham chengjagwi tongo. Tai phai chwng oro tabuk kaisa haino hai chwng naihinai chini Kok TV ni bisingtwi je omo je khum, omo je khum phaljakmani bahai. Kaisa mwnai phaigra di to. Kaisa phaigra di. Kaisa phaigra di. Ani khumoro gulap rok, nite sujani rok tongo ta. Phalmung khe to iko bo hwnkhe 100 taka khe phalo, hwnkhe abo khe 50 taka, hwnkhe 300 taka, 200 taka, abo khe Phalmung rok bo bai khe phalwi ma? Phalmung hwnkhe bisi choliya, kam no choliya. Miya bo bahai khe phalmung rok? Miya phalmung hwnkhe medium rok kisa medium ta. Nini mung hwnkhe? Ani mung Sumita. Para hwnkhe? Para hwnkhe oro no. Chwng oro nukha je oro aswk khe khum naithotok naidi, bwswk khum. Khapang tabuk tei bwswk norok khum nangwi tongkha hwnkhe norok naphaiwi mano, norok paiphai mano, tei khe phaiwi yango tei chamung rok chwng nailainai, kwrwk kwrwk, chwng yang chamung nailaiwi akonwi chwng yang Ai nugwi mankha na ani yang background o bangmano obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Tai yango bo obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Eba tabukhe tei borok oro o sok paiya kho. Tamo khe Tring bisi kwtal ter tini lamsonani bagwino jai jai borok tabuk nukhung rogo nok rogo baksa tiyar khai tongmanya phainani bagwi. Tei tini belai kheno borok bangano hinwi chwng kha khlaio. Tai nai tongdi, doya khe chini Kok TV. Yango naidi, nukkhuna awan bwthai. Nukkhuna norok, mo wngkha chini Tiprasani chamung awan bwthai. Norok nukkhuna awan bwthai. To awan bwthai chamung. Tai oboni yagulo yango tongo. Oro bo tongo haino. Mo wngkha bogini. Mo wngkhe tamo? Kok mo sdeng na? Mo wngkha, phaigal to. Ya phaigal kisa. Acha, ma to kisa. Hingke tok mo sdeng tai rok, eglo rok, chamme no phaio tai bogini akon. Tai o awan bwthai no phaio da? Awan belai tini, mane miya khe khaio tini tini le. Acha, miya o phalmo bahai khe phalwi manno? Mane kaham no. Ang ko mane aswk wngkha ojon khaino mane wngkha. Abo hai khe chwng kwrai mankha, phaidi chwng yago thangnani samnai. Yango kwrwng kwrwng. Hwnkhe oro phaidi nali sonai chwng oro o jaga o. Acha, sagra de nini oro tamo tamo phal? Mui singra tongo, thepla mwkhwi tongo, wahal somjak tongo, awar bagwi tongo, tok bahan mwkhwi, wak bahan mwkhwi, tei chana rok tongo. Tei yango tongo. Chwng nugwi mankha naidi, wak hangjak. Mo wngkha wak hangjak, hwnkhe mo hwnkhe awan bwthai, mo hwnkhe awan bwthai. Hwnkhe oboni yagulo tei kaisa tongo, mo hwnkhe theplok mwkhwi. Jodi sono mwktwrwi wngwi tongkha hwnkhe, biring naiphuru mwktwrwi wngkha hwnkhe norok mo chaphai mannai. Tei mo kabo bwswk phal? 10 taka. 10 taka kapaini norok mannai, chaphai mannai, phaidi. Hwnkhe chwng yango hai hwnkhe tamo tamo phal chwng yango thanai samnai. Mo hwnkhe to egg roll. Mo hwnkhe egg roll, oro egg roll phalo. Mo hwnkhe coffee. Mo hwnkhe coffee phalo. Hwnkhe phaidi chwng yango kwrwng kwrwng thanlainai. Oro bo haino, oro bo haino phalwi tongo. Oro bo haino wak mosdeng. Oro bo wak mosdeng, awan bwthai. Da phaigra di yango. Hari hari hari. O, borok sana naliya. O, oro hwnkhe go wak hangjak. Mo hwnkhe wak hangjak. Norok nugwi mankha na. O, oro malik kok saliya, tamo sa lachijago. O, hwnkhe yango phalmung rok tongo kwbangma. Hwnkhe phaidi twiya thangkhe. Hwnkhe oro naidi. Oro o, tamoni, acha, eta City Gold na? Acha, City Gold. Sangka ase, City Gold ase. Acha, thik ase, sonali nai. দাদা, আপনার বাড়ি কোথায়? কলকাতা নবদ্বীপ। কলকাতা নবদ্বীপ ধাম। কলকাতা? ও, আচ্ছা। ওয়েস্ট বেঙ্গল। আচ্ছা, আপনি কোখানে থাকেন? জোলাইবাড়ি সাবরুম। আচ্ছা। সাবরুম জোলাইবাড়ি। আপনি কি জন্য সাবরুম থেকে আসছেন? আজকে 17-18 বছর আমি ত্রিপুরায়। ও। আচ্ছা, এখানে যে আপনি কোন জায়গা থেকে আসছেন আপনি? সাবরুম জোলাইবাড়ি। সাবরুম থেকে আসছেন? আচ্ছা, কবে আসে আপনি এই যে ত্রিং ফেস্টিভ্যালে? আগের মাঠে 2 দিন, 3 দিন করছে, তারপরে এখানে আবার 2 দিন। আচ্ছা, আপনি যে জিনিসগুলোতে যে বিক্রি করছেন, কেমন? আমার জিনিস তো আপনারাই প্রমাণ দিবেন, ঠিক আছে? আমি তো পুরানা দোকানদার, ঠিক আছে? আইছে বন্ধু বান্ধবের কথা শুনে ভালো মেলা, তাই আইছে। আপনার নামটা? সুমন বিশ্বাস। Hwnkhe naidi, tabang tabuk tei bukhuk bo hakchalni, bo belai hakchalni, bo Sabrumo bo tongo, tei bo wngkha Kolkata ni. Hwnkhe bo oro o City Gold o bo hai khe phalwi tongo, hwnkhe naidi, o khe hakchalni tei se bo Sabrum se tongo, Kolkata ni phaiwi bo Sabrum tongo, Sabrumo hwnkhe bini kaisa tongthai, bo aro basa tongo. Hwnkhe obo haino tabang tabuk tei bukhuk, tei chwng yango nukha chwng, mo teibo naithotok wngkha. Mo teibo naithotok phaidi, ani cameraman no koinai wak hangjak. Tabuk borok hangnai oro o, bo wngkha hor. Bo wngkha hor oro o hangnai, wak bahan hangnai oro tabuk. Acha, thagari to. Ya phadi, ayang hukul ya phagari. Acha, phagari de yango. Jeng kok khlainai, je wak bahan malik bai. Acha, aro tong, aro tong di. Ani mung Tapojit Das Debbarma. Oro wak bahan sokjak manai, hangjak, ekdom kutung kutung, loge loge rohonai, tai egg roll manai, coffee manai, twi manai, amsuk manai. Miya emon khe phalkha je, prai 15-16 hajar ni phalkha. Bini khe jeta baki tongmani, amon pairnai hinwi tei mal phalkha. Acha, miya bo kaham phalmung phalkha na? Miya ekdom chini bazar hamkha. Tini motamoti chwng khaklaio kaham no wngnai. Abono tei je oro dukandar rinai, jotono kaham kheno choli laio. Tei jotono bini thangma ekdom painai rokbo kaham kheno. Khwnano wak hangjak, nangkhe no chaphai mano. Bo aboni yagulo chwng yang thanglai jamnai. Oro to awan bwthai tei to sai se lab kwrwi kha. Awan bwthai tongnai, kwbangma oro chamung tongnai. Oboni yagulo phadi. Chwng twrwk twrwk yango kwrwng lainai, yango thangwi chwng tabuk nailainai o awan bwthai chamung rok. Oro bo haino, oro bo same haino, je awan bwthai tei eba wak hangjak, tok hangjak. Obo haino oro bo same, hwnkhe oro bo same haino naidi, nukphano norok naidi bwsak bwsak, bwsak tongwi khna. Bwsak bwsak, wak hangjak, tok hangjak, norok phai chaphai mano, chaphai baidi, tamoni hinkha khe, mwktwrwi wngkha hinkhe wahanok chana muchungnai, mayok khuinai horo hinkhe norok awan bwthai chaphai mano, awan bwthai logi o wak mosdeng norok chaphai mannai. Hinkhe oboni bagwino chwng oro phai naiphaio lukurok bai, tamung tamo tamo phalai tong. Hinkhe mo hinkhe pani puri, mo hinkhe pani puri chwng nukha. Oboni yago phani chwng yango twrwk twrwk phalainai, naidi, oro bo wak hangjak abo haino, same oro bo haino wak hangjak, wak hangjakni bagwino oro Oro atwi wngwi phalwi tongo, hwnkhe chwng tabuk phaidi yango chwng phalainai. Oro bo same, oro bo same, wa swngjak. Acha, oro ni sabo mal wngkha? Oro nwng de phal? Acha, phalmung bahai? Ani mung da, ani mung khe Siddharth Debbarma. Oro hwnkhe je chicken leg piece tongo, wa bahan tongo, awal thangwi tongo, egg roll tongo, chowmein tongo. Gata tok bahan musideng, wak bahan musideng. Phalmung do kitab ni koi tinta. Cholo, cholo. Acha. Hwnkhe borok kaham phalwi mano. Au phalwi mano nango tamo hwnkhe, salsa salnwini bagwi dukani phai phano. Mane jotono jahate loss thangya twi kahamni bagwino oro phalnani bagwi phaio. Do hari takhuk nwng bai teisa kwrwng lainwi chwng phalmani. Belai kheno hambai ma rwo chini Kok TV no. Ano jora rimani bagwi. Ani phalmung wngkha ang egg roll phalo, chowmein phalo, dal bora phalo, erpore nwngjana jinis rok ang omo hai rok ang mane allowed khlaiya ta o jaga o, mane amo hai rok ang phaliya ta. Awan bwthai rok le buino phalai tongo, wak mosing sokjak phalai tongo, nwng le phaliya ta bro? Ang khe wahan mosing rok tongo to. Hwnkhe sokpaiya ko sokpainai. Tei 10-15 minute pore sokpaiya ta. Nini mung khe? Ani bumung hwnkha hwnkhe, ani bumung Bilku Debbarma, ang kami hwnkha Jaksora kamini. Hwnkhe takhuk Beltuni kokti khwnai mankha, bo oro egg roll phalo, chowmein phalo, tei wak mosodeng phalo, kwbangma obo haino chamung phalwi tongo bo. Hwnkhe khapang tabuk tei bukhuk chwng norokno bwswk jora twi phunugwi man, tini hopungni oro kiring bisi kwtal lamsokna bagwi lukurok phainai. Tabuk hwnkhe to oro o ground, je oro kheto ground, je Khowai zonal office ganani je kheto ground no tabuk sa jotoi hwnkhe to oro zero wngwi tongkho borok, tamgwi hwnkhe sal thangya kho aswk. Hwnkhe borok phaina hwnkhe hwnkhe no kom phano 7ta 8ta tabuk kha khlaio, borok nainani bagwino chamung nwngmung nogo chaui tiyar wngwi phainani bagwino borok chaitok tongnai hwnwi kha khlaio chini Kok TV naiphainai lukurok. Oro tei kaisa nukphaikha chwng je wahan hangjak, je wahan hangjak chwng tei kaisa nukphaikha oro. Wahan hangjak mo, mo lukurok chana muchungkhe tong phai chaphai mano bisi kok kwrwi. Phai mano oro wahan hangjak, hwnkhe hindi chwng yango twrwk twrwk thangna hana sinai. Hwnkhe nai tongdi chini Kok TV, yango tongo wahan hangjak mang oro, chamung oro boi haino hai awan bwthai. Awan bwthai tongnai oro bo. Naidi awan bwthai, awan bwthai tongo. Mo hwnkhe thepolok. Thepolok na? Mo hwnkhe naidi thepolok mosodeng. Thepolok mwkhwi. Norok horo mung kwrwi wngkha hwnkhe norok chaphai manai. Kabo bwswk phalmo? 10 taka. Hwnkhe nukmano norok, mo 10 taka cup. 10 taka cup oro o nai manai norok thepolok mwkhwi. Ang bo nangkhe chaphainai mo tabuk ang kok saman pore o. Ang bo phainai, ang bo chaphainai thepolok mwkhwi. Nai tongdi Kok TV. Nai tongnai joto khapangni tabuk tei bukhuk chwng, chwng tabuk phaisa phaikha Tulasikor Tiring eba 26 Jatrabari constituency bai khopjak je mo wngkha, 26 Jatrabari Tiring committee bai luajijak je borom gwnang Animesh Debbarmani saktarmung bai oro o je, oro o je kaisa tiring tiyar songchajakmani nokha salni romwi, 20 tarik bai 21 tarik, 20 tarik bai 21 tarik nokha salni romwi omo hai kheno tiring bisi kwtal je songchajakmani, borom gwnang Animesh Debbarmani saktarmung bai, tai oboni bisingtwi chwng tabuk oro nukha je miyao je kaham kheno oro program bo wngkha, tai oboni yagulo tabuk oro chwng nailangnai tamo tamo chamung tong, tamo tamo songmung tong, ba Tiprasani culture niti obo hai bobo choli. Tai oboni yagulo tiring bisi kwtal tamoni bagwi khlaijak. Obo wngkha je Bubagrani siri sitini simino je 184 bosong raja amalni simino omo hai khe tiring bisi kwtal khaijakmani, tabuk bai 1434 bisi jagwi tongo, tiring bisi kwtal khaimani. Oboni yagulo kwbangma obo haino je chini tiring, o tiring terno palaijagwi tongo, palaijakmani bisingtwino tabukbo o hukumu mukumu tai culture tai chamung nwngmung obo hai kheno thangwi tongo, awan hangjak, tok hangjak, obo hai. Tai miyao phaithani joro minister borom gwnang Animesh Debbarma, tai oboni yagulo phai sabaikha oro o MLA borom gwnang Ranjit Debbarma, tai TTAADC haphangni EM borom gwnang Ananta Debbarma borokno phai sabaikha, tai oro belai hambai na muchungo 26 Jatrabari constituency ni je borom gwnang Animesh Debbarma no je bini naharmung tai bini saktarmung Bini sakthar bai no omo hai khlaiwi piring ter sanajago oro je nokha salni bagwi 20 tarik eba 21 tarik. O 20 tarik, 21 tarik o piring nokha salni songjakmani bisingtwi no tei o Asrambari Tring Committee ni convener, borom gwnang Khogesh Debbarma, borom gwnang Khogesh Debbarma, bo wngkha o tring ni convener. Bini tongmung bo samung belai kheno samung kaham tengjagwi tongo. Tai phai chwng oro tabuk kaisa haino hai chwng naiphinai, chini Kok TV ni bisingtwi je omo je khum, omo je khum phaljakmani bahai. Kaisa mwnai phaigra di dong. Kaisa phaigra di. Kaisa phaigra di. Ani khumoro gulap rok, nini tei singani rok tongo na. Phalmung hwnkhe to iko bo hwnkhe 100 taka khe phalo, hwnkhe abo khe 50 taka, hwnkhe 300 taka, 200 taka, abo khe. Phalmung rok bo bai khe phalwi ma? Phalmung hwnkhe bisi choliya, kam no choliya. Iya bo bahai khe phalmung rok? Iya phalmung hwnkhe medium rok kisa choliya ta. Nini mung hwnkhe? Ani mung Sumita. Para hwnkhe? Para hwnkhe oro no. Hwnkhe chwng oro nukha, je oro khe khum naithotok naidi, buskang khum. Khapang tabuk tei busong norok khum nangwi tongkha hwnkhe norok naphai mano, norok paiphai mano. Hwnkhe phai yango, yango tei chamung rok chwng nailainai, kwrwng kwrwng, chwng yang chamung nailaiwi akonwi chwng yang Hai nugwi mankha na ani yang background o bangmano obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Tai yang bo obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Eba tabukhe tei borok oro o sok phaiya kho. Tamo khe tini bisi kwtal ter tini lamsoknani bagwino gai gai borok tabuk nukhung rogo nok rogo baksa tiyar khai tongmanya phainani bagwi. Tini belai kheno borok bangano hinwi chwng kha khlaio. Tai nai tongdi, daya kore chini Kok TV. Yango naidi, nukkhuna awan bwthai. Nukkhuna norok, mo wngkha chini Tiprasani chamung awan bwthai. Norok nukkhuna awan bwthai. O awan bwthai chamung. Tai oboni yagulo yango tongo. Oro bo tongo haino. Mo wngkha bugini. Mo wngkhe tamo? Kok mo sdek na? Kok hamjak. Khaijak to? Ya khaijak kisa. Acha, ma kok di kisa. Hingke tok mo sdek tai kok eglo rok chomai na phaio tai bugini ako. Bai o awan bwthai le phaio da? Awan bwthai tini mane miya khe khaio tini tini. Acha, miya o phalmo bahai khe phalwi manna? Mane kaham no. Ang ko mane aswk ko ojan khano mane ang ko. Hingke chwng kwrai mankha, phaidi chwng yango thang nali samnai, yango twrwk twrwk. Hingke oro phaidi nali samnai chwng oro o jaga o. Acha, sagra de nini oro tamo tamo phal? Mui singra tongo, thepla bwthwi tongo, wahan somjak tongo, awan bagwi tongo, tok bahan no thwkhe, wak bahan no thwkhe, tongthwi tei chana tongo. Tei yango tongo. Chwng nugwi mankha naidi, wak hangjak. Mo wngkha wak hangjak, hwnkhe mo hwnkhe awan bwthai, mo hwnkhe awan bwthai. Hwnkhe oboni yagulo tei kaisa tongo, mo hwnkhe theplok mwkhwi. Jodi sono mwktwrwi wngwi tongkha hwnkhe, tini naiphuru mwktwrwi wngkha hwnkhe norok mo chaphai mannai. Tai mo kabo bwswk phal? 10 taka. 10 taka kapaini norok mannai, chaphai mannai, phaidi. Hwnkhe chwng yango hai tamo tamo phal chwng yango thanai samnai. Mo hwnkhe to egg roll. Mo hwnkhe egg roll, oro egg roll phalo. Mo hwnkhe coffee. Mo hwnkhe coffee phalo. Hwnkhe phaidi chwng yango twrwk twrwk thanglai. Oro bo haino, oro bo haino phalwi tongo. Oro bo haino wak mosdeng. Oro bo wak mosdeng, awan bwthai. Da phaigra di yango. Phari, phari, phari. O, borok sana naliya. O, oro hwnkhe go wak hangjak. Mo hwnkhe wak hangjak. Norok nugwi mankha na. O, oro malik kok saliya, tamo sa lachijago. O, hwnkhe yango phalmung rok tongo kwbangma. Hwnkhe phari, phari, phari. Hwnkhe oro naidi. Oro o tamoni, acha, eta City Gold na? Acha, City Gold. Sangka ase, City Gold ase. Acha, thik ase, nali nai. দাদা, আপনার বাড়ি কোথায়? কলকাতা নবদ্বীপ। হ্যাঁ? কলকাতা নবদ্বীপ ধাম। কলকাতা? ও, আচ্ছা। ওয়েস্ট বেঙ্গল। আচ্ছা, আপনি কোখানে থাকেন? জোলাইবাড়ি সাবরুম। আচ্ছা। সাবরুম জোলাইবাড়ি। আপনি কি জন্য সাবরুম থেকে আসছেন? আজকে 17-18 বছর আমি ত্রিপুরায়। ও, আচ্ছা, এখানে যে কোন জায়গা থেকে আইছেন আপনি? সাবরুম জোলাইবাড়ি। সাবরুম থেকে আইছেন? আচ্ছা, কবে আইসা আপনি এই যে ট্রিং ফেস্টিভ্যালে? আগের মাঠে 2 দিন, 3 দিন করছে, তারপরে এখানে আবার 2 দিন। আচ্ছা, আপনি যে জিনিসগুলোতে যে বিক্রি করছেন, কেমন? আমার জিনিস তো আপনারাই প্রমাণ দিবেন, ঠিক আছে? আমি তো পুরানা দোকানদার, ঠিক আছে? আইছে বন্ধু বান্ধবের কথা শুনে ভালো মেলা, তাই আইছে। আপনার নামটা? সুমন বিশ্বাস। Hwnkhe naidi, khapang tabuk tei bosong bo hakchalni, bo belai hakchalni, bo Sabrumo bo tongo, tei bo wngkha Kolkata ni. Hwnkhe bo oro o city golo bo hai khe phalwi tongo, hwnkhe naidi, o khe hakchalni tei se bo Sabrum se tongo, Kolkata ni phaiwi bo Sabrum tongo, Sabrumo hwnkhe bini kaisa tongthai bo aro basa tongo. Hwnkhe obo haino khapang tabuk tei bosong, tei chwng yango nukha chwng, mo teibo naithotok wngkha. Mo teibo naithotok phaidi, ani cameraman no koinai wak hangjak. Tabuk borok hangnai oro o, bo wngkha hor. Bo wngkha hor oro o hangnai, wak bahan hangnai oro tabuk. Acha sagari do. Yang phaidi, ayang hukul yang phaidi. Acha phaidi yango. Jang kok khlainai, je wak bahan malik bai. Acha aro tong, aro tong di. Ani mung Tapojit Das Debbarma. Oro wak bahan sokjak manai, ekdom kutung kutung loge loge rohonai, tai egg roll manai, toksin manai, twi manai, amsuk manai. Miya emon khe phalka je, prai 15-16 hajar ni phalka. Tini khe jeta baki tongmani, amon pairwnai hinwi tei mal phalya. Acha, miya bo kaham phalmung phalka na? Miya ekdom chini bazar hamkha. Tini motamoti chwng khaklaio kaham no wngnai. Abono tei je oro dukandar rinai, jotono kaham khe choli laio. Tei jotono bini thangma ekdom painai rokbo kaham khe no. Khwnaro wak hangjak, nangkhe no chaphai mano. Bo aboni yagulo chwng yang thalai jamnai. Oro to awan bwthai tei to sai se lab kwrwi kha. Awan bwthai tongnai, kwbangma oro chamung tongnai. Oboni yagulo phaidi. Chwng twrwk twrwk yango kwrwng lainai, yango thangwi chwng tabuk nailainai o awan bwthai chamung rok. Oro bo haino, oro bo same haino, je awan bwthai tei eba wak hangjak, tok hangjak. Obo haino oro bo same, hwnkhe oro bo same haino naidi nukphano norok naidi bwsak bwsak, bwsak tamo khna. Bwsak bwsak wak hangjak, tok hangjak, norok paijak hai mano, chaphai baidi. Tamoni hinkha khe, muktwi wngkha hinkhe wahanok chana muchungnai, mayok khuinai horo hinkhe norok awan bwthai chaphai mano, awan bwthai logi o wak mosodeng norok chaphai mannai. Hinkhe oboni bagwino chwng oro phai naiphaio lukurok bai, chamung tamo tamo phalai tong. Hinkhe bo hinkhe pani puri, bo hinkhe pani puri chwng nukha. Oboni yago phalai chwng yango twrwk twrwk phalainai, naidi, oro bo wak hangjak abo haino, same oro bo haino wak hangjak, wak hangjakni bagwino oro atwingwi phalwi tongo, hwnkhe chwng tabuk phaidi yango chwng phalainai. Oro bo same, oro bo same wak hangjak. Acha, oroni sabo malik wngkha? Oro nwng de phal? Acha, phalmung bahai? Ani mung da, ani mung khe Siddharth Debbarma. Oro hwnkhe je chicken leg piece tongo, wak bahan tongo, awan thangai tongo, egg roll tongo, chowmein tongo, joto tok bahan mosdeng, wak bahan mosdeng. Phalmung to tamni koi ro tinta. Cholo, cholo. Acha, hwnkhe borok kaham phalwi mano, phalwi mano nango tamo hwnkhe, salsa salnwini bagwi dukani phai phano. Mane jotono jahate loss thangya twi kahamni bagwino oro phalnani bagwi phaio. Do hari takhuk nwng bai teisa kwrwng lainwi chwng phalmani. Belai kheno hambai ma rwo chini Kok TV no. Ano jora rimani bagwi. Ani phalmung wngkha ang egg roll phalo, chowmein phalo, dal bora phalo. Erpore nwngjana jinis rok ang omo hai rok ang mane allowed khlaiya ta o jaga o, mane amo hai rok ang phalya ta. Awan bwthai rok le buino phalai tongo, wak mosodeng sokjak phalai tongo, nwng le phalya ta bro? Ang khe wahan mosodeng rok tongo do. Hingke sokpaiya ko sokpainai. Te 10-15 minute pore sokpaiya ta. Nini mung khe? Ani bumung hingke, ani bumung Biltu Debbarma, ang kami hingke Jaksura kamini. Hingke takhuk Biltuni koktwi khwnai mankha, bo oro egg roll phalo, chowmein phalo, tai wak mosodeng phalo, kwbangma obo haino chamung phalai tongo bo. Hingke khapang tabuk tei bukhuk chwng norokno bwswk jora phunugwi man, tini hopungni oro Tring bisi kwtal lamsokna bagwi lukurok phainai. Tabuk hwnkhe to oro ground, je oro kheto ground, je Khowai Zonal Office ganani je kheto gram no tabuksa jotoi hwnkhe to oro zero wngwi tongkho borok, tamogwi hinkhe sal thangya kho aswk. Hinkhe borok phaina hinkhe hinkhe no kom phano 7ta 8ta tabuk kha khlaio borok nainani bagwino chamung nwngmung nogo chaui tiyar wngwi phainani bagwino borok chaitok tongna hinwi kha khlaio chini Kok TV naiphainai lukurok. Oro tei kaisa nukphaikha chwng je wahan hangjak, je wahan hangjak chwng tei kaisa nukphaikha oro. Wahan hangjak mo, mo lukurok chana muchungkhe tong phai chaphai mano bini kok kwrwi. Phaimano oro wahan hangjak, hwnkhe hindi chwng yango twrwk twrwk thangna hana sinai. Hwnkhe nai tongdi chini Kok TV, yango tongo wahan hangjak mang oro, chamung oro bo haino hai awan bwthai, awan bwthai tongnai oro bo. Naidi awan bwthai, awan bwthai tongo. Mo hwnkhe thepolok, thepolok na? Mo hwnkhe naidi thepolok mokhondeng. Thepolok mwkhwi norok horo mungtwi wngkha hwnkhe norok chaphai manai kabo bwswk phalmo? 10 taka. Hwnkhe nukhuna norok, mo 10 taka cup. 10 taka cup oro o chai manai norok thepolok mwkhwi. Ang bo nangkhe chaphainai mo tabuk ang kok saman pore o ang bo phainai ang bo chaphainai thepolok mwkhwi. Nai tongdi Kok TV. Nai tongnai joto khapangni tabuk tei bukhuk chwng, chwng tabuk phaisa phaikha Tulasikor. Nai tongnai joto khapangni tabuk tei bukhuk chwng, chwng tabuk phaisa phaikha Tulasikor Diring eba 26 Jatrabari constituency bai khopjak je mo wngkha, 26 Jatrabari Tring committee bai luajijak je borok gwnang Animesh Debbarmani saktarmung bai oro o je kaisa tring tiyar songchajakmani nokha salni romboi, 20 tarik bai 21 tarik, 20 tarik bai 21 tarik nokha salni romboi omo hai kheno tring bisi kwtal je songchajakmani, borok gwnang Animesh Debbarmani saktarmung bai, tai oboni bisingtwi chwng tabuk oro nukha je miyao je kaham kheno oro program bo wngkha, tai oboni yagulo tabuk oro chwng pailangnai tamo tamo samung tong, tamo tamo songmung tong, ba Tiprasani culture niti obo hai bobo choli. Tai oboni yagulo tini bisi kwtal tamoni bagwi khlaijak. Obo wngkha je Bubagrani siri sitini simino je 184 bosong raja amalni simino omo hai khe tini bisi kwtal khaijakmani, tabuk bai 1434 bisi jagwi tongo, tini bisi kwtal khaimani. Oboni yagulo kwbangma obo haino je chini tring, o tring terno palaijagwi tongo, palaijakmani bisingtwino tabukbo o hukumu mukumu tai culture tai chamung nwngmung obo hai kheno thangwi tongo, awan hangjak, tok hangjak obo hai. Tai miya o phaithani joro minister borom gwnang Animesh Debbarma, tai oboni yagulo phai sabaikha oro o MLA borom gwnang Ranjit Debbarma tai TTAADC haphangni EM borom gwnang Ananta Debbarma borok no phai sabaikha tai oro belai hambai no muchungo, 26 Dasrambari constituency ni je borom gwnang Animesh Debbarma no je bini naharmung tai bini saktarmung, bini saktarmung bai no omo hai khlaiwi tring ter songjago oro o je nokha salni bagwi 20 tarik eba 21 tarik. O 20 tarik, 21 tarik o tring nokha salni songjakmani bisingtwino tei o Asrambari tring committee ni convener borom gwnang Khogesh Debbarma, borom gwnang Khogesh Debbarma, bo wngkha o tring ni convener. Bini tongmung bo samung belai kheno samung kaham tengjagwi tongo. Tai phai chwng oro tabuk kaisa haino hai chwng naihinai chini Kok TV ni bisingtwi je omo je khum, omo je khum phaljakmani bahai. Kaisa mwnai phaigra di dong. Kaisa phaigra di. Kaisa phaigra di. Ani khumoro gulap rok, tei singari rok tongo na. Phalmung hwnkhe to iko bo hwnkhe 100 taka khe phalo, hwnkhe abo khe 50 taka, hwnkhe 300 taka, 200 taka, abo khe phalo. Phalmung rok bo bahai khe phalwi ma? Phalmung hwnkhe bisi choliya, kam no choliya. Iya bo bahai khe phalmung rok? Iya phalmung hwnkhe medium rok kisa choliya ta. Nini mung hwnkhe? Ani mung Sumita. Para hwnkhe? Para hwnkhe oro no. Chwng oro nukha je oro khe khum naithotok naidi, buso khum. Khapang tabuk tei busong norok khum nangwi tongkha hwnkhe norok naphai mano, norok paiphai mano. Hwnkhe phai yango, yango tei chamung rok chwng nailainai, kwrwng kwrwng. Chwng yang chamung nailaiwi akonwi chwng yang Hai nugwi mankha na ani yang background o bangmano obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Tai yango bo obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Eba tabukhe tei borok oro o sok paiya kho. Tamo khe tini bisi kwtal ter tini lamsoknani bagwino jai jai borok tabuk nukhung rogo nok rogo baksa tiyar khai tongmanya phainani bagwi. Tei tini belai kheno borok bangano hinwi chwng kha khlaio. Tai nai tongdi, daya kore chini Kok TV. Yango naidi, nukkhuna awan bwthai. Nukkhuna norok, mo wngkha chini Tiprasani chamung awan bwthai. Norok nukkhuna awan bwthai. To awan bwthai chamung. Tai oboni yagulo yango tongo. Oro bo tongo haino. Mo wngkha bugini. Mo wngkhe tamo? Tok mosdeng na? Tok hangjak. Phaijak to? Ya phaijak kisa. Acha, mak to kisa. Hingke tok mosdeng tai tok eglo rok chowmein rok phaio tai bugini akon. Tai o awan bwthai no phaio da? Awan belai tini mane miya khe khaio tini tini. Acha, miya o phalmo bahai khe phalwi manna? Mane kaham no. Ang ko mane aswk ko ojan khano mane ang ko. Hingke chwng kwrai mankha, phaidi chwng yango thang nali samnai, yango twrwk twrwk. Hingke oro phaidi nali samnai chwng oro o jaga o. Acha, sagra de nini oro tamo tamo phal? Mui singra tongo, thepla bwthwi tongo, wahal somjak tongo, awar bagwi tongo, tok bahan bo khe, wak bahan bo khe, tongtwi tei chana tongo. Tei yango bo tongo. Chwng nugwi mankha naidi, wak hangjak. Mo wngkha wak hangjak, hwnkhe mo hwnkhe awan bwthai, mo hwnkhe awan bwthai. Hwnkhe oboni yagulo tei kaisa tongo, mo hwnkhe theplok mwkhwi. Jodi sono mwktwrwi wngwi tongkha hwnkhe, tini naiphuru mwktwrwi wngkha hwnkhe norok mo chaphai mannai. Tai mo kabo bwswk phal? 10 taka. 10 taka kapaini norok mannai, chaphai mannai, phaidi. Hwnkhe chwng yango hai tamo tamo phal chwng yango thanai samnai. Mo hwnkhe to egg roll. Mo hwnkhe egg roll, oro egg roll phalo. Mo hwnkhe coffee. Mo hwnkhe coffee phalo. Hwnkhe phaidi chwng yango twrwk twrwk thanglainai. Oro bo haino, oro bo haino phalwi tongo. Oro bo haino wak mosdeng. Oro bo wak mosdeng, abon bwthai. Da phaigradi yango. Phari, phari, phari. O, borok sana naliya. O, oro hwnkhe go wak hangjak. Mo hwnkhe wak hangjak. Norok nugwi mankha na. O, oro malik kok saliya, tamo sa lachijago. O, hwnkhe yango phalmung rok tongo kwbangma. Hwnkhe phaidi tini nai. Hwnkhe oro naidi. Oro o tamoni, acha, eta City Gold na? Acha, City Gold. Sangka ase, City Gold ase. Acha, thik ase, nai nai. দাদা, আপনার বাড়ি কোথায়? কলকাতা নবদ্বীপ। হ্যাঁ? কলকাতা নবদ্বীপ ধাম। কলকাতা। ও, আচ্ছা। ওয়েস্ট বেঙ্গল। আচ্ছা, আপনি কোখানে থাকেন? জোলাইবাড়ি সাবরুম। আচ্ছা। সাবরুম জোলাইবাড়ি। আপনি কি জন্য সাবরুম থেকে আসছেন? আজকে 17-18 বছর আমি ত্রিপুরায়। ও। আচ্ছা, এই জন্য আপনি কোন জায়গা থেকে আসছেন আপনি? সাবরুম জোলাইবাড়ি। সাবরুম থেকে আসছেন? আচ্ছা, কবে আসে আপনি এই যে ট্রিং ফেস্টিভ্যালে? আগের মাঠে 2 দিন, 3 দিন করছে, তারপরে এখানে আবার 2 দিন। আচ্ছা, আপনি যে জিনিসগুলোতে যে বিক্রি করছেন, কেমন? আমার জিনিস তো আপনারাই প্রমাণ দিবেন, ঠিক আছে? আমি তো পুরানা দোকানদার, ঠিক আছে? আইছে বন্ধু বান্ধবের কথা শুনে ভালো মেলা, তাই আইছে। আপনার নামটা? সুমন বিশ্বাস। Hwnkhe naidi, tabuk tabuk tei bwswng bo hakchalni, bo belai hakchalni, bo Sabrumo bo tongo, tei bo wngkha Kolkata ni. Hwnkhe bo oro o City Gold o bo hai khe phalwi tongo, hwnkhe naidi, o khe hakchalni tei se bo Sabrum se tongo, Kolkata ni phaiwi bo Sabrum tongo, Sabrumo hwnkhe bini kaisa tongthai, bo aro basa tongo. Hwnkhe obo haino tabuk tabuk tei bwswng, tei chwng yango nukha chwng, mo teibo naithotok wngkha. Mo teibo naithotok phaidi, ani cameraman no koinai wak hangjak. Tabuk borok hangnai oro o, bo wngkha hor. Bo wngkha hor oro o hangnai, wak bahan hangnai oro tabuk. Acha, sagari do. Ya phari, ayo hukul ya phagari. Acha, phagari yango. Jang kok khlainai, je wak bahan malik bai. Acha, aro tong, aro tong di. Ani mung Tapojit Das Debbarma. Oro wak bahan sokjak manai, hangjak, ekdom kutung kutung, loge loge rohonai, tai egg roll manai, rokti manai, twi manai, amsuk manai. Miya emon khe phalka je, prai 15-16 hajar ni phalka. Bini khe jeta baki tongmani, amon pairnai hinwi tei mal phalya. Acha, miya bo kaham phalmung phalka na? Miya ekdom chini bazar hamkha. Tini motamoti chwng khaklaio kaham no wngnai, abono tei je oro dukandar rinai, jotono kaham kheno choli laio, tei jotono bini thangma ekdom painai rokbo kaham kheno. Khwnano wak hangjak, nangkhe no chaphai mano, do aboni yagulo chwng yang thalai jamnai, oro do awan bwthai tei to sai se lab kwrwi kha, awan bwthai tongnai, kwbangma oro chamung tongnai, oboni yagulo phaidi. Chwng twrwk twrwk yango kwrwng lainai, yango thangwi chwng tabuk nailainai o awan bwthai chamung rok. Oro bo haino, oro bo same haino, je awan bwthai tei eba wak hangjak, tok hangjak. Obo haino oro bo same, hwnkhe oro bo same haino naidi, nukphano norok naidi bwsak bwsak, bwsak tongwi khna. Bwsak bwsak wak hangjak, tok hangjak, norok phai chaphai mano, chaphai baidi, tamoni hinkha khe. Muktwi wngkha hwnkhe wahanok chana muchungnai, mayok khuinai horo hwnkhe norok awan bwthai chaphai mano, awan bwthai logi o wak mosdeng norok chaphai mannai. Hwnkhe oboni bagwino chwng oro phai naiphaio lukurok bai, tamung tamo tamo phalai tong. Hwnkhe mo hwnkhe pani puri, mo hwnkhe pani puri chwng nukha. Oboni yago phani chwng yango twrwk twrwk thalainai, naidi, oro bo wak hangjak abo haino, same oro bo haino wak hangjak, wak hangjakni bagwino oro atwingwi phalwi tongo, hwnkhe chwng tabuk phadi yango chwng thalainai. Oro bo same, oro bo same wak hangjak. Acha, oro ni sabo malik kha. Oro nwng de phal. Acha, phalmung bahai? Ani mung da, ani mung da Siddharth Debbarma. Oro hwnkhe je chicken leg piece tongo, wak bahan tongo, awan thangai tongo, egg roll tongo, chowmein tongo. Joto tok bahan mosdeng, wak bahan mosdeng. Phalmung do tam ni koi tinta. Cholo, cholo. Acha. Hwnkhe borok kaham phalwi mano, au phalwi mano nango tamo hwnkhe, salsa salnwini bagwi dukani phai phano. Mane jotono jahate loss thangya twi kahamni bagwino oro phalnani bagwi phaio. Do hari takhuk nwng bai teisa kwrwng lainai chwng phalmani. Belai kheno hambai ma rwo chini Kok TV no. Ano jora rimani bagwi ani phalmung wngkha ang egg roll phalo, chowmein phalo, dal bora phalo, erpore nwngjana jinis rok ang omo hai rok ang mane allowed khlaiya ta o jaga o, mane amo hai rok ang phalya ta. Awan bwthai rok le buino phalai tongo, wak mosodeng sokjak phalai tongo, nang le phalya ta bro? Ang khe wahan mosodeng rok tongo do. Hingke sokpaiya ko sokpainai. Te 10-15 minute pore sokpaiya ta. Nini mung khe? Ani bumung hingka hingke, ani bumung Biltu Debbarma, ang kami hingka Jaksura kamini. Hingke takhuk Biltuni khukti khwnai mankha, bo oro egg roll phalo, chowmein phalo, tai wak mosodeng phalo, kwbangma obo haino chamung phalai tongo bo. Hingke khapang tabuk tai bukhuk chwng norokno bwswk jora twi phunugwi man, tini hopungni oro kiring bisi kwtal lamsokna bagwi lukurok phainai. Tabuk hwnkhe oro ground, je oro kheto ground, je Khowai zonal office ganani je kheto ground no tabuk sa jotoi hwnkhe to oro zero wngwi tongkho borok, tamgwi hwnkhe sal thangya kho aswk. Hwnkhe borok phaina hwnkhe hwnkhe no kom phano 7ta 8ta tabuk kha khlaio, borok nainani bagwino chamung nwngmung nogo chaui tiyar wngwi phainani bagwino borok chaitok tongnai hwnwi kha khlaio chini Kok TV naiphainai lukurok. Oro tei kaisa nukphai khe je wahan hangjak, je wahan hangjak chwng tei kaisa nukphai twi goro o. Wahan hangjak mo, mo lukurok chana muchungo tong phai chaphai mano bisi kok kwrwi. Phaimano oro wahan hangjak, hwnkhe hindi chwng yango twrwk twrwk thangna hana sinai. Hwnkhe nai tongdi chini Kok TV, yango tongo wahan hangjak mang oro, chamung oro boi haino hai awan bwthai. Awan bwthai tongnai oro bo. Naidi awan bwthai, awan bwthai tongo. Mo hwnkhe theplok. Theplok na? Mo hwnkhe naidi theplok mosodeng. Theplok mwkhwi. Norok horo mung kwrwi wngkha hwnkhe norok chaphai manai. Kabo bwswk phalmo? 10 taka. Hwnkhe nukmano norok, mo 10 taka cup. 10 taka cup oro o nai manai norok theplok mwkhwi. Ang bo nangkhe chaphainai mo tabuk ang kok saman pore o. Ang bo phainai, ang bo chaphainai theplok mwkhwi. Nai tongdi Kok TV. Nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk phaisa phaikha Tulasikor Tiring eba 26 Jatrabari constituency bai khopjak je mo wngkha, 26 Jatrabari Tiring committee bai luajijak je borom gwnang Animesh Debbarmani saktarmung bai oro o je kaisa Tiring ter songchajakmani nokha salni romwi, 20 tarik bai 21 tarik, 20 tarik bai 21 tarik nokha salni romwi omo hai kheno Tiring bisi kwtal je songchajakmani, borom gwnang Animesh Debbarmani saktarmung bai, tai oboni bisingtwi chwng tabuk oro nukha je miyao je kaham kheno oro program bo wngkha, tai oboni yagulo tabuk oro chwng nailangnai tamo tamo chamung tong, tamo tamo songmung tong, ba Tiprasani culture niti obo hai bobo choli. Tai oboni yagulo Tiring bisi kwtal tamoni bagwi khlaijak. Obo wngkha je Bubagrani siri sitini simino je 184 bosong raja amalni simino omo hai khe Tiring bisi kwtal khaijakmani, tabuk bai 1434 bisi jagwi tongo, Tiring bisi kwtal phaimani, oboni yagulo kwbangma obo haino je chini Tiring, o Tiring terno palaijagwi tongo, palaijakmani bisingtwino tabukbo o hukumu mukumu tai culture tai chamung nwngmung obo hai kheno thangwi tongo, awan hangjak, tok hangjak, obo hai. Tai miyao phaithani joro minister borom gwnang Animesh Debbarma, tai oboni yagulo phai sabaikha oro o MLA borom gwnang Ranjit Debbarma, tai TTAADC haphangni EM borom gwnang Ananta Debbarma borok no phai sabaikha, tai oro belai hambai no muchungo 26 Jatrabari constituency ni je borom gwnang Animesh Debbarma no je bini naharmung tai bini saktarmung, bini saktarmung bai no omo hai khlaiwi Tiring ter songjago oro o je nokha salni bagwi 20 tarik eba 21 tarik. O 20 tarik, 21 tarik o Tiring nokha salni songjakmani bisingtwino tei o Asrambari Tiring committee ni convener borom gwnang Khogesh Debbarma, borom gwnang Khogesh Debbarma, bo wngkha o Tiring ni convener. Bini kwchwngmung bo o samung belai kheno samung kaham kengjagwi tongo. Tai phai chwng oro tabuk kaisa haino hai chwng naiphinai chini Kok TV ni bisingtwi je omo je khum, omo je khum phaljakmani bahai. Kaisa mwnai phaigra di to. Kaisa phaigra di. Kaisa phaigra di. Ani khumoro gulap rok, nini tei singari rok tongo ta. Phalmung hwnkhe to iko bo hwnkhe 100 taka khe phalo, hwnkhe abo khe 50 taka, tei 300 taka, 200 taka, abo khe. Phalmung rok bo bai khe phalwi man? Phalmung hwnkhe bisi choliya, kam no choliya. Miya bo bahai khe phalmung rok? Miya phalmung hwnkhe bini ang rok bisa ta. Nini mung hwnkhe? Ani mung Sumita. Para hwnkhe? Para hwnkhe oro no. Hwnkhe chwng oro nukha, je oro khe khum naithotok naidi, muchung khum. Khapang tabuk tei bujong norok khum nangwi tongkha hwnkhe norok naphai mano, norok paiphai mano, hwnkhe phaidi yango. Chini yango tei chamung rok chwng nailainai, kwrwng kwrwng, chwng yang chamung nailaiwi aboni chwng yang Hai nugwi mankha na ani yang background o bangmano obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Tai yang bo obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Eba tabukhe tei borok oro o sok paiya kho. Tamo khe tini bisi kwtal ter tini lam thunani bagwi no jai jai borok tabuk nukhung rogo nok rogo baksa tiyar khai tongmanya phainani bagwi. Tini belai kheno borok bangano hinwi chwng kha khlaio. Tai nai tongdi, doya kore chini Kok TV. Yango naidi, nukkhuna awan bwthai. Nukkhuna norok, mo wngkha chini Tiprasani chamung awan bwthai. Norok nukkhuna. Kisa yapha khorokwi chanai. Hambai. Kisa yapha khorokwi chanai. Joto nai tongnai rokno chini yapha khorokwi no chanai. Belai hambai, teisa yapha khorokwi chanai. Yapha khorok de jotono. Hambai. Chini bubagra, bubagrani jeta statue abono bongno jon kaisa kaisa phano bai koina. Yapha khorok de kisa, naithotok khe nai. Hambai. Khorok de yapha kisa, chin sar no. Nai tongnai joto khapangni tabuk tei bukhuk song chwng tabuk phaisa phaikha Tulasikor Diding eba 26 Jatrabari constituency bai khopjak je mo wngkha 26 Jatrabari Tring committee bai luajijak je borom gwnang Animesh Debbarmani sak tarmung bai oro o je kaisa Tring ter songchajakmani nokha salni romwi, 20 tarik bai 21 tarik, 20 tarik bai 21 tarik nokha salni romwi omo hai kheno Tring bisi kwtal je songchajakmani, borom gwnang Animesh Debbarmani sak tarmung bai, tai oboni bisingtwi chwng tabuk oro nukha je miyao je kaham kheno oro program bo wngkha, tai oboni yagulo tabuk oro chwng nailangnai tamo tamo chamung tong, tamo tamo songmung tong, ba Tiprasani culture niti obo hai bobo choli. Tai oboni yagulo Tring bisi kwtal tamoni bagwi khlaijak. Obo wngkha je Bubagrani siri sitini simino je 184 bosong raja amalni simino omo hai khe Tring bisi kwtal khlaijakmani, tabuk bai 1434 bisi jagwi tongo, Tring bisi kwtal khlaimani. Oboni yagulo kwbangma obo haino je chini Tring, o Tring terno palaijagwi tongo, palaijakmani bisingtwino tabukbo o hukumu mukumu tai culture tai chamung nwngmung obo hai kheno thangwi tongo, awan hangjak, tok hangjak obo hai. Tai miyao phaithani joro minister borom gwnang Animesh Debbarma, tai oboni yagulo phai sabaikha oro o MLA borom gwnang Ranjit Debbarma tai TTAADC haphangni EM borom gwnang Anando Debbarma borok phai sabaikha tai oro belai hambai no muchungo 26 Jatrabari constituency ni je borom gwnang Animesh Debbarma no je bini naharmung tei bini saktarmung, bini saktarmung bai no omo hai khlaiwi tini ter songjago oro je nokha salni bagwi 20 tarik eba 21 tarik. O 20 tarik, 21 tarik o tini nokha salni songjakmani bisingtwi no tei o Asrambari Tring committee ni convener borom gwnang Khogesh Debbarma, borom gwnang Khogesh Debbarma, bo wngkha o Tring ni convener. Bini tongmung bo o samung belai kheno samung kaham chengjagwi tongo. Tai phai chwng oro tabuk kaisa haino hai chwng naihinai chini Kok TV ni bisingtwi je omo je khum, omo je khum phaljakmani bahai. Kaisa mwnai phaigra di to. Kaisa phaigra di. Kaisa phaigra di. Ani khumaro gulap rok, tei singani rok tongo ta. Phalmung no khe to iko bo hwnka khe 100 taka khe phalo, hwnka abo khe 50 taka, hwnka khe 300 taka, 200 taka, abo khe Phalmung rok bo bai khe phalwi man? Phalmung hwnka khe bisi choliya, kam rok choliya. Miya bo bahai khe phalmung rok? Miya phalmung hwnka khe, ini ang rok kisa choliya ta. Nini mung hwnkhe? Ani mung Sumita. Para hwnkhe? Para hwnkhe oro no. Chwng oro nukha je oro khe khum naithothok naidi, bwswk khum. Khapang tabuk tei bwswk norok khum nangwi tongkha hwnkhe norok naphai mano, norok paiphai mano. Hwnkhe phai yango, yango tei chamung rok chwng nailainai kwrwk kwrwk. Yang chamung nailaiwi akonwi yang Nai nugwi mankha na ani yang background bangmano obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Tai yango bo obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Eba tabukhe tei borok oro sok paiya kho. Tamo khe tini bisi kwtal ter tini lamsani bagwi no jai jai borok tabuk nukhung rogo nok rogo baksa tiyar khai tongmanya phainani bagwi. Tei tini belai kheno borok bangano hinwi chwng kha khlaio. Tai nai tongdi, doya kore chini Kok TV. Yango naidi, nukkhuna awan bwthai. Nukkhuna norok, mo wngkha chini Tiprasani chamung awan bwthai. Norok nukkhuna awan bwthai. To awan bwthai chamung. Tai oboni yagulo yango tongo. Oro bo tongo haino. Mo wngkha bugini. Mo wngkha tamo? Kok mo sreng na? Kok hamjak. Phaikhe to. Ya phaikhe kisa. Acha, ma to kisa. Hingke tok mo sreng tai rok, eglo rok, chamen rok phaio tai bugini akon. Tai o awan bwthai no phaio da? Awan belai tini, mane miya khe khaio tini tini le. Acha, miya o phalmo bahai khe phalwi manno? Mane kaham no. Ang ko mane aswk ko ojon khano mane ang ko. Bahai khe chwng khnai mankha, phaidi chwng yango thang nali samnai, yango twrwk twrwk. Hingke oro phaidi nali samnai chwng oro o jaga o. Acha, sagra de nini oro tamo tamo phal? Mui singra tongo, thepelong mui tongo, wahal somjak tongo, awal bagwi tongo, tok bahan bo khe, wak bahan bo khe, tei chana tongo. Tei yango bo tongo. Chwng nugwi mankha naidi, wak hangjak. Mo wngkha wak hangjak, hwnkhe mo hwnkhe awan bwthai, mo hwnkhe awan bwthai. Hwnkhe oboni yagulo tei kaisa tongo, mo hwnkhe theplong mwkhwi. Jodi sono mwktwrwi wngwi tongkha hwnkhe, tini naiphuru mwktwrwi wngkha hwnkhe norok mo chaphai mannai. Tai mo kabo bwswk phal? 10 taka. 10 taka kapaini norok mannai, chaphai mannai, phaidi. Hwnkhe chwng yango hai tei tamo tamo phal chwng yango thanai samnai. Mo hwnkhe to egg roll. Mo hwnkhe egg roll, oro egg roll phalo. Mo hwnkhe coffee. Mo hwnkhe coffee phalo. Hwnkhe phaidi chwng yango. Twrwk twrwk thanglainai. Oro bo haino, oro bo haino phalwi tongo. Oro bo haino wak mosdeng. Oro bo wak mosdeng, awan bwthai. Ba phaigra di yango. Phari, phari, phari. Borok sana naliya. Oro hwnkhe go wak hangjak. Mo hwnkhe wak hangjak. Norok nugwi mankha na. Oro malik kok saliya, tamo sa lachijago. Hwnkhe yango phalmung rok tongo kwbangma. Hwnkhe phaidi tini nai. Hwnkhe oro naidi. Oro o tamoni, acha, eta City Gold na? Acha, City Gold. Sangha আছে, City Gold আছে। আচ্ছা, ঠিক আছে, তো নালে নাই। দাদা, আপনি বাড়ি কোথায়? কলকাতা নবদ্বীপ। হ্যাঁ? কলকাতা নবদ্বীপ ধাম। কলকাতা? ও, আচ্ছা। ওয়েস্ট বেঙ্গল। আচ্ছা, আপনি কোখানে থাকেন? জোলাইবাড়ি সাবরুম। আচ্ছা। সাবরুম জোলাইবাড়ি। আপনি কি জন্য সাবরুম থেকে আসছেন? আজকে 17-18 বছর আমি ত্রিপুরায়। ও। আচ্ছা, এই জন্য যে আপনি কোন জায়গা থেকে আসছেন আপনি? Sabrum Jolaibari. Sabrum theke aise? আচ্ছা, কবে আইসা আপনি এই যে ত্রিং ফেস্টিভ্যালে? আমরা আগের মাঠে 2 দিন 3 দিন করছে, তারপরে এখানে আবার 2 দিন। আপনি যে জিনিসগুলো যে বিক্রি করছেন, কেমন? আমার জিনিস তো আপনারাই প্রমাণ দিবেন, ঠিক আছে? আমি তো পুরানা দোকানদার, ঠিক আছে? আইছে বন্ধু বান্ধবের কথা শুনে ভালো মেলা, তাই আইছে। আপনার নামটা? সুমন বিশ্বাস। Hwnkhe naidi, khapang takhuk tei bukhuk song bo hakchalni, bo belai hakchalni, bo Sabrumo bo tongo, tei bo wngkha Kolkata ni. Hwnkhe bo oro o Chitrigol o bo hai khe phalwi tongo, hwnkhe naidi, o khe hakchalni tei se bo Sabrum se tongo, Kolkata ni phaiwi bo Sabrum tongo, Sabrumo hwnkhe bini kaisa tongthai, bo aro basa tongo. Hwnkhe obo haino khapang takhuk tei bukhuk song, tei chwng yango nukha chwng, mo tei bo naithotok wngkha. Mo tei bo naithotok phaidi, ani cameraman no koinai wak hangjak. Tabuk borok hangnai oro o, bo wngkha hor. Bo wngkha hor oro hangnai, wak bahan hangnai oro tabuk. Acha sakari to. Ya phaidi, ayo hukul ya phaidi. Acha phaidi yango. Jeng kok khlainai, je wak bahan malik bai. Acha aro tong, aro tong di. Ani mung Tapojit Das Debbarma. Oro wak bahan sokjak manai, hangjak, ekdom kutung kutung, loge loge rohonai, tai egg roll manai, toktwi manai, twi manai, amsuk masila. Miya emon khe phalka je, prai 15-16 hajar ni phalka. Bini khe jeta baki tongmani, amon pairnai hinwi tei mal hamya. Acha, miya bo kaham phalmung phalka na? Miya ekdom chini bazar hamkha. Bini motamoti chwng khaklaio kaham wngnai. Abono tei je oro dukandar rinai, jotono kaham kheno choli laio. Tei jotono bini thangma ekdom painai rokbo kaham kheno. Khwnaro wak hangjak, nangkhe no chaphai mano. Oboni yagulo chwng yang thalai jaknai. Oro to awan bwthai tei to sai se lab kwrwi kha. Awan bwthai tongnai, kwbangma oro chamung tongnai. Oboni yagulo phaidi. Chwng twrwk twrwk yango kwrwng lainai, yango thangwi chwng tabuk nailainai o awan bwthai chamung rok. Oro bo haino, oro bo same haino, je awan bwthai tei eba wak hangjak, tok hangjak. Obo haino oro bo same, hwnkhe oro bo same haino naidi, nukphano norok adi bwsak bwsak, bwsak tong khna, bwsak bwsak, wak hangjak, tok hangjak, norok paijak hai mano, ta hai baidi, tamoni hinkha khe, muktwi wngkha hinkhe wahano chana muchungnai, mayo khuinai horo hinkhe norok awan bwthai chaphai mano, awan bwthai logi o wak mosodeng norok chaphai mannai. Hinkhe oboni bagwino chwng oro phai naiphaio lukurok bai, tamung, tamo tamo phalai tong. Hinkhe bo hinkhe pani puri. Bo hinkhe pani puri chwng nukha. Oboni yago phani chwng yango twrwk twrwk thalainai. Naidi, oro bo wak hangjak abo haino, same oro bo haino wak hangjak. Wak hangjakni bagwino oro atwingwi phalwi tongo. Hwnkhe chwng tabuk phadi yango chwng thalainai. Oro bo same, oro bo same wak hangjak. Acha, oro ni sabo malik wngkha? Oro nwng de phal? Acha, phalmung bahai? Ani mung da, ani mung da Siddharth Debbarma. Oro hwnkhe je chicken leg piece tongo, wak bahan tongo, awan tongo, egg roll tongo, chowmein tongo. Joto tok bahan mosdeng, wak bahan mosdeng. Phalmung to tam jani koi tinta. Cholo, cholo. Acha. Hwnkhe borok kaham phalwi mano, au phalwi mano nango tamo hwnkhe, salsa salnwini bagwi dukani phai phano. Mane jotono jahate loss thangya twi kahamni bagwino oro phalnani bagwi phaio. Do hari takhuk nwng bai teisa kwrwng lainwi chwng phalmani. Belai kheno hambai ma rwo chini Kok TV no. Ano jora rimani bagwi. Ani phalmung wngkha ang egg roll phalo, chowmein phalo, dal bora phalo. Erpore nwngjaknai jinis rok ang omo hai rok ang mane allowed khlaiya ta o jaga o, mane amo hai rok ang phaliya ta. Awan bwthai rok le buino phalai tongo, wak mosodeng sokjak phalai tongo, nwng le phaliya ta bro? Ang khe wahan mosodeng rok tongo to. Hwnkhe sokpaiya kho, sokpainai. Tei 10-15 minute pore sokpaiya ta. Nini mung khe? Ani bumung hwnkhe, ani bumung Biltu Debbarma, ang kami hwnkhe Jaksura kamini. Hwnkhe takhuk Biltuni kok di khwnai mankha, bo oro egg roll phalo, chowmein phalo, tei wak mosodeng phalo, kwbangma obo haino chamung phalwi tongo bo. Hwnkhe khapang takhuk tei bukhuk song, chwng norokno bwswk jotoi phunugwi man, tini hopungni oro tring bisi kwtal lamsokna bagwi lukurok phainai. Tabuk hwnkhe oro o ground, je oro kheto ground, je Khowai zonal office ganani je kheto ground no tabuk se jotoi hwnkhe oro zero wngwi tongkho borok, tamgwi hwnkhe sal thangya kho aswk. Hwnkhe borok phaina hwnkhe no kom hwn 7ta 8ta tabuk kha khlaio borok nainani bagwino. chamung nwngmung nogo chawi tiyar wngwi phainani bagwino borok chaitok tongnai hinwi kha khlaio chini Kok TV naiphainai lukurok. Oro teisa kaisa nukphaikha chwng je wahan hangjak, je wahan hangjak chwng tei kaisa nukphaikha oro. Wahan hangjak mo, mo lukurok chana muchungo tong phai chaphai mano bini kok kwrwi phaimano oro wahan hangjak, hwnkhe hindi chwng yango twrwk twrwk thangna hanai sinai. Hwnkhe nai tongdi chini Kok TV, yango tongo wahan hangjak mang oro, chamung oro bo haino hai awan bwthai, awan bwthai tongnai oro bo. Naidi awan bwthai, awan bwthai tongo. Mo hwnkhe thepolok, thepolok na? Mo hwnkhe naidi thepolok mokhedeng, thepolok mwkhwi norok horo mukri wngkha hwnkhe norok chaphai manai kabo bwswk phalmo? 10 taka. Hwnkhe nukmano norok, mo 10 taka cup, 10 taka cup oro o nai manai norok thepolok mwkhwi. Ang bo nangkhe chaphainai mo tabuk ang kok saman pore o ang bo phainai ang bo chaphainai thepolok mwkhwi. Nai tongdi Kok TV. Nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk song chwng tabuk phaisa phaikha Tulasikor Diring eba 26 Asrambari constituency bai khopjak je mo wngkha, 26 Asrambari Tring committee bai luajijak je borom gwnang Animesh Debbarmani khakcharmung bai oro o je, oro o je kaisa Tring ter songchajakmani nokha salni romwi, 20 tarik bai 21 tarik, 20 tarik bai 21 tarik nokha salni romwi omo hai kheno Tring bisi kwtal je songchajakmani, borom gwnang Animesh Debbarmani khakcharmung bai, tai oboni bisingtwi chwng tabuk oro nukha je miyao je kaham kheno oro program bo wngkha, tai oboni yagulo tabuk oro chwng nailangnai tamo tamo chamung tong, tamo tamo songmung tong, ba Tiprasani culture niti obo hai bobo choli. Tai oboni yagulo Tring bisi kwtal tamoni bagwi khlaijak. Obo wngkha, obo wngkha je Bubagrani siri sitini simino je 184 bosong raja amalni simino omo hai khe Tring bisi kwtal khaijakmani, tabuk bai 1434 bisi hinjagwi tongo, Tring bisi kwtal khaimani. Oboni yagulo kwbangma obo haino je chini Tring, o Tring terno palaijagwi tongo, palaijakmani bisingtwino tabukbo o hukumu mukumu tai culture tai chamung nwngmung obo hai kheno thangwi tongo, awan hangjak, tok hangjak obo hai. Tai miyao phaithani joro minister borom gwnang Animesh Debbarma, tai oboni yagulo phaisa bai oro MLA borom gwnang Ranjit Debbarma, tai TTAADC haphangni EM borom gwnang Anando Debbarma borok no phaisa bai kha tai oro belai hambai no muchungo, 26 Dasrambari constituency ni je borom gwnang Animesh Debbarma no je bini naharmung tai bini saktarmung, bini saktarmung bai no omo hai khlaiwi Tring ter songjago oro je nokha salni bagwi 20 tarik eba 21 tarik. O 20 tarik, 21 tarik, o Tring nokha salni songjakmani bisingtwi no tei o Asrambari Tring committee ni convener borom gwnang Khogesh Debbarma, borom gwnang Khogesh Debbarma, bo wngkha o Tring ni convener. Bini tongmung o samung belai kheno samung kaham chengjagwi tongo. Tai phaidi chwng oro tabuk kaisa haino hai chwng naiphinai, chini Kok TV ni bisingtwi je omo je khum, omo je khum phaljakmani bahai. Kaisa mwnai phaigra di to. Kaisa phaigra di. Kaisa phaigra di. Ani khumaro gulab rok, nini tei singani rok tongo na. Phalmung hwnkhe to iko bo hwnkhe 100 taka khe phalo, hwnkhe abo khe 50 taka, hwnkhe 300 taka, 200 taka, abo khe phalo. Phalmung rok bo bai khe phalwi ma? Phalmung hwnkhe bisi choliya, kam no choliya. Miya bo bahai khe phalmung rok? Miya phalmung hwnkhe bini ang rok kisa philin da. Nini mung hwnkhe? Ani mung Sumita. Para hwnkhe? Para hwnkhe oro no. Chwng oro nukha, je oro khe khum naithotok naidi, buso khum. Khapang tabuk tei busong norok khum nangwi tongkha hwnkhe norok naphai mano, Norok paiphai mano, tei khe phaidi yango. Chini yango tei chamung rok chwng nailainai, kwrwng kwrwng. Tei yang chamung nailaiwi akonwi yang nai nugwi mankha na ani yang background bangmano obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Tei yango bo obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Eba tabukhe tei borok oro o sok paiya kho. Tamo khe tini bisi kwtal ter, tini lamsoknani bagwino jai jai borok tabuk nukhung rogo, nok rogo, baksa tiyar khai tongmanya phainani bagwi. Tei tini belai kheno borok bangano hinwi chwng kha khlaio. Tei nai tongdi, doya kore chini Kok TV. Yango naidi, nukkhuna awan bwthai. Nukkhuna norok, mo wngkha chini Tiprasani chamung awan bwthai. Norok nukkhuna awan bwthai. O awan bwthai chamung. Tei oboni yagulo yango tongo. Oro bo tongo haino. Mo wngkha bugini. Mo wngkha tamo? Kok mosdeng na? Kok hamjak. Phaijak to? Ya phaijak kisa. Acha, ma kok ni kisa. Hingke tok mosdeng tei tok eglo rok chomena phaio tei bugini ako. Tei o awan bwthai no phaio da? Awan bwthai tini mane miya khe khaio tini tini. Acha, miya o phalmo bahai khe phalwi manno? Mane kaham no. Ang ko mane aswk ko ojon kheno mane ang ko. Hingke chwng kwrai mankha, phaidi chwng yango thang nalai samnai, yango twrwk twrwk. Hingke oro phaidi nalai samnai chwng oro o jaga o. Acha, sagra de nini oro tamo tamo phal? Mui singra tongo, thepalok mui tongo, wahal sokjak tongo, awal bagwi tongo, tok bahan bo khe, wak bahan bo khe, tei chana tongo. Tei yango tongo. Chwng nugwi mankha naidi, wak hangjak. Mo wngkha wak hangjak, hwnkhe mo hwnkhe awan bwthai, mo hwnkhe awan bwthai. Hwnkhe oboni yagulo tei kaisa tongo, mo hwnkhe thepalok mwkhwi. Jodi sono mwktwrwi wngwi tongkha hwnkhe, tini naiphuru mwktwrwi wngkha hwnkhe norok mo chaphai mannai. Tai mo kabo bwswk phal? 10 taka. 10 taka kapaini norok mannai, chaphai mannai, phaidi. Hwnkhe chwng yango hai tei tamo tamo phal chwng yango thanai samnai. Mo hwnkhe to egg roll. Mo hwnkhe egg roll, oro egg roll phalo. Mo hwnkhe coffee. Mo hwnkhe coffee phalo. Hwnkhe phaidi chwng yango twrwk twrwk thanglai. Oro bo haino, oro bo haino phalwi tongo. Oro bo haino wak mosdeng. Oro bo wak mosdeng, awan bwthai. Ba phaigra di yango. Phari, phari, phari. Borok sana naliya. Oro hwnkhe go wak hangjak. Mo hwnkhe wak hangjak. Norok nugwi mankha na. Oro malik kok saliya, tamo sa lachijago. Hwnkhe yango phalmung rok tongo kwbangma. Hwnkhe phaidi twi nai. Hwnkhe oro naidi. Oro o tamoni, acha, eta City Gold na? Acha, City Gold. Sangka ase, City Gold ase. Acha, thik ase, nalai nai. দাদা, আপনার বাড়ি কোথায়? কলকাতা নবদ্বীপ। কলকাতা নবদ্বীপ ধাম। কলকাতা? ও, আচ্ছা। ওয়েস্ট বেঙ্গল। আচ্ছা, আপনি কোখানে থাকেন? জোলাইবাড়ি সাবরুম। আচ্ছা। সাবরুম জোলাইবাড়ি। আপনি কি জন্য সাবরুম থেকে আসছেন? আজকে 17-18 বছর আমি ত্রিপুরায়। ও। আচ্ছা, এই জন্য যে আপনি কোন জায়গা থেকে আসছেন আপনি? সাবরুম জোলাইবাড়ি। সাবরুম থেকে আসছেন? আচ্ছা, কবে আসে আপনি এই যে ত্রিং ফেস্টিভ্যালে? আমরা আগের মাঠে 2 দিন, 3 দিন করছে, তারপরে এখানে আবার 2 দিন। আপনি যে জিনিসগুলোতে যে বিক্রি করছেন, কেমন? আমার জিনিস তো আপনারাই প্রমাণ দিবেন, ঠিক আছে? আমি তো পুরানা দোকানদার, ঠিক আছে? আইছে বন্ধু বান্ধবের কথা শুনে ভালো মেলা, তাই আইছে। আপনার নামটা? সুমন বিশ্বাস। Hwnkhe naidi, tabuk tabuk tei bwswng bo hakchalni, bo belai hakchalni, bo Sabrumo bo tongo, tei bo wngkha Kolkatani. Hwnkhe bo oro o City Gold o bo hai khe phalwi tongo, hwnkhe naidi, o khe hakchalni tei se bo Sabrum se tongo, Kolkatani phaiwi bo Sabrum tongo, Sabrumo hwnkhe bini kaisa tongthai, bo aro basa tongo. Hwnkhe obo haino tabuk tabuk tei bwswng, tei chwng yango nukha chwng, mo tei bo naithotok wngkha. Mo tei bo naithotok phaidi, ani cameraman no koinai wak hangjak. Tabuk borok thangnai oro o, bo wngkha hor. Bo wngkha hor oro hangnai, wak bahan hangnai oro tabuk. Acha, thangkha to. Ya phaidi, ayang hukul ya phaidi. Acha, phaidi yango. Jeng kok khlainai, je wak bahan malik bai. Acha, aro tong, aro tong di. Ani mung Tapojit Debbarma. Oro wak bahan sokjak manai, hangjak, ekdom kutung kutung, loge loge rohonai, tai egg roll manai, dokshin manai, twi manai, amsuk manai. Miya emon khe phalkha je, prai 15-16 hajar ni phalkha. Tini khe jeta baki tongma amo pairwnai hinwi tei mal hamya. Acha, miya bo kaham phalmung phalkha na? Miya ekdom chini bazar hamkha. Tini motamoti chwng khaklaio kaham no wngnai. Abono tei je oro dukandar rinai jotono kaham kheno choli laio. Tei jotono bini thangma ekdom painai rokbo kaham kheno. Khwnaro wak hangjak nangkhe no chaphai mano. To aboni yagulo chwng yang thanglai jamnai. Oro to awan bwthai tei to saisi lab kwrwikha. Awan bwthai tongnai, kwbangma oro chamung tongnai. Oboni yagulo phaidi. Chwng twrwk twrwk yango kwrwng lainai, yango thangwi chwng tabuk nailainai o awan bwthai chamung rok. Oro bo haino, oro bo same haino, je awan bwthai tei eba wak hangjak, tok hangjak. Obo haino oro bo same, hwnkhe oro bo same haino naidi, nukphano norok naidi bwsak bwsak, bwsak tong khna, bwsak bwsak wak hangjak, tok hangjak, norok paijak hai mano, chahai baidi, tamoni hinkha khe, muktwi wngkha hinkhe wahano chana muchungnai, mayo khuinai horo hinkhe norok awan bwthai chaphai mano, awan bwthai logi o wak mosodeng norok chaphai mannai. Hinkhe oboni bagwino chwng oro phai naiphaio lukurok bai, tamung tamo tamo phalai tong. Hinkhe mo hinkhe pani puri, mo hinkhe pani puri chwng nukha. Oboni yago phai chwng yango twrwk twrwk phalainai. Naidi, oro bo wak hangjak abo haino, same oro bo haino wak hangjak, wak hangjakni bagwino oro atwingwi phalwi tongo, hwnkhe chwng tabuk phaidi yango chwng phalainai. Oro bo same, oro bo same wak hangjak. Acha, oro ni sapuk mal wngkha. Oro nwng de phal. Acha, phalmung bahai? Ani mung da, ani mung da Siddharth Debbarma. Oro hwnkhe je chicken leg piece tongo, wak bahan tongo, awan tongo, egg roll tongo, chowmein tongo. Joto tok bahan mosdeng, wak bahan mosdeng. Phalmung do kitab nini koi tingta. Cholo, cholo. Acha. Hwnkhe borok kaham phalwi mano, au phalwi mano nango tamo hwnkhe, salsa salnwini bagwi dukani phai phano. Mane jotono jahate loss thangya twi kahamni bagwino oro phalnani bagwi phaio. Do hari takhuk nwng bai teisa kwrwng lainwi chwng phalmani. Belai kheno hambai ma rwo chini Kok TV no. Ano jora rimani bagwi. Ani phalmung wngkha ang egg roll phalo, chowmein phalo, dal bora phalo. Erpore nwngjana jinis rok ang omo hai rok ang mane allowed khlaiya ta o jaga o, mane amo hai rok ang phaliya ta. Awan bwthai rok le buino phalai tongo, wak mosodeng sokjak phalai tongo, nwng le phaiya ta bro? Ang khe wahan mosodeng rok tongo do. Hwnkhe sokpaiya kho, sokpainai. Tei 10-15 minute pore sokpaiya ta. Nini mung khe? Ani bumung hwnkhe, ani bumung Biltu Debbarma, ang kami hwnkhe Jaksura kamini. Hwnkhe takhuk Beltuni khukti khwnai mankha, bo oro egg roll phalo, chowmein phalo, tei wak mosodeng phalo, kwbangma obo haino chamung phalwi tongo bo. Hwnkhe khapang tabuk tei bukhuk chwng norokno bwswk jora twi phunugwi man, tini hopungni oro kiring bisi kwtal lamsokna bagwi lukurok phainai. Tabuk hwnkhe to oro o ground, je oro kheto ground, je Khowai zonal office ganani je kheto ground no tabuk sa jotoi hwnkhe to oro zero wngwi tongkho borok, tamgwi hwnkhe sal thangya kho aswk. Hwnkhe borok phaina hwnkhe hwnkhe no kom hwnno 7ta 8ta tabuk kha khlaio, borok nainani bagwino chamung nwngmung nogo chaui tiyar wngwi phainani bagwino borok chaitok tongnai hwnwi kha khlaio chini Kok TV naiphainai lukurok. Oro tei kaisa nukphaikha chwng je wahan hangjak, je wahan hangjak chwng tei kaisa nukphaikha oro. Wahan hangjak mo, mo lukurok chana muchungo tong phai chaphai mano bisi kok kwrwi. Phai mano oro wahan hangjak, hwnkhe hindi chwng yango twrwk twrwk thangna hana sinai. Hwnkhe nai tongdi chini Kok TV, yango tongo wahan hangjak mang oro, chamung oro bo haino hai awan bwthai, awan bwthai tongnai oro bo. Naidi awan bwthai, awan bwthai tongo. Mo hwnkhe thepolok, thepolok na? Mo hwnkhe naidi thepolok mosodeng. Thepolok mwkhwi norok horo muktwi wngkha hwnkhe norok chaphai manai kabo bwswk phalmo? 10 taka. Hwnkhe nukphano norok, mo 10 taka cup. 10 taka cup oro o pai manai norok thepolok mwkhwi. Ang bo nangkhe chaphainai mo tabuk ang kok saman pore o ang bo phainai ang bo chaphainai thepolok mwkhwi. Nai tongdi Kok TV. Nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk song chwng tabuk phaisa phaikha Tulasikor Tiring eba 26 Jatrabari constituency bai khopjak je mo wngkha, 26 Jatrabari Tiring committee bai luajijak je borok gwnang Animesh Debbarmani khaktarmung bai oro o je kaisa Tiring ter songchajakmani nokha salni romwi, 20 tarik bai 21 tarik, 20 tarik bai 21 tarik nokha salni romwi omo hai kheno Tiring bisi kwtal je songchajakmani, Borom gwnang Animesh Debbarma ni saktarung bai, tai oboni bisingtwi chwng tabuk oro nukha je miyao je kaham kheno oro program bo wngkha, tai oboni yagulo tabuk oro chwng nailangnai tamo tamo chamung tong, tamo tamo songmung tong, ba Tiprasani culture niti obo hai bobo choli. Tai oboni yagulo tini bisi kwtal tamoni bagwi khlaijak. Obo wngkha je Bubagrani siri sitini simino je 184 bosong raja amalni simino omo hai khe tini bisi kwtal khaijakmani, tabuk bai 1434 bisi jagwi tongo, tini bisi kwtal khaimani. Oboni yagulo kwbangma obo haino je chini tring, o tring terno palaijagwi tongo, palaijakmani bisingtwino tabukbo o hukumu mukumu tai culture tai chamung nwngmung obo hai kheno thangwi tongo, awan hangjak, tok hangjak obo hai. Tai miyao phaithani joro minister borom gwnang Animesh Debbarma, tai oboni yagulo phai sabaikha oro MLA borom gwnang Ranjit Debbarma, tai TTAADC haphangni EM borom gwnang Anando Debbarma borok bo phai sabaikha, tai oro belai hambai no muchungo 26 Dasrambari constituency ni je borom gwnang Animesh Debbarma no je bini naharmung tai bini saktarmung, bini saktarmung bai no omo hai khlaiwi tini ter sanajago oro je nokha salni bagwi 20 tarik eba 21 tarik. O 20 tarik, 21 tarik o tini nokha salni songjakmani bisingtwino tei o Asrambari Tring Committee ni convener borom gwnang Khogesh Debbarma, borom gwnang Khogesh Debbarma, bo wngkha o tring ni convener. Bini tongmung bo samung belai kheno samung kaham kengjagwi tongo. Tai phai chwng oro tabuk kaisa haino hai chwng naihinai chini Kok TV ni bisingtwi je omo je khum, omo je khum phaljakmani bahai. Kaisa mwnai phaigra di dong. Kaisa phaigra di. Kaisa phaigra di. Ani khumaro gulap rok, nini tei singani rok tongo ta. Phalmung hwnkhe to iko bo hwnkhe 100 taka khe phalo, hwnkhe abo khe 50 taka, hwnkhe 300 taka, 200 taka, Phalmung rok bo bai khe phalwi ma? Phalmung hwnkhe bisi choliya, kam no choliya. Miya bo bahai khe phalmung rok? Miya phalmung hwnkhe ini ang rok kisa philin ta. Nini mung hwnkhe? Ani mung Sumita. Para hwnkhe? Para hwnkhe oro no. Chwng oro nukha je oro khe khum naithotok naidi, bwswk khum. Khapang tabuk tei bwswk norok khum nangwi tongkha hwnkhe norok naphai mano, norok paiphai mano. Tei phai yango, yango tei chamung rok chwng nailainai kwrwk kwrwk. Chwng yang chamung nailaiwi akonwi chwng yang hai nugwi mankha na ani yang background bangmano obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Tai yango bo obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Eba tabukhe tei borok oro o sok paiya kho. Tamo khe tini bisi kwtal ter tini lamthani bagwi no jai jai borok tabuk nukhung rogo nok rogo baksa tiyar khai tongmanya phainani bagwi. Tei tini belai kheno borok bangano hinwi chwng kha khlaio. Tai nai tongdi, daya khe chini Kok TV. Yango naidi, nukkhuna awan bwthai. Nukkhuna norok, mo wngkha chini Tiprasani chamung awan bwthai. Norok nukkhuna awan bwthai. O awan bwthai chamung. Tai oboni yagulo yango tongo. Oro bo tongo haino. Mo wngkha bugini. Mo wngkhe tamo? Tok mosdeng na? Tok hangjak. Phaijak to? Ya phaijak kisa. Acha, ma tok ni kisa. Hingke tok mosdeng tai tok eglo rok chomai na phaio tai bugini akon. Tai o awan bwthai no phaio da? Awan bwthai tini mane miya khe khaio tini tini. Acha, miya o phalmo bahai khe phalwi manno? Mane kaham no. Ang ko mane aswk ko ojon kheno mane ang ko. Bahai khe chwng kwrai mankha, phaidi chwng yango thang nalai samnai, yango twrwk twrwk. Hingke oro phaidi nalai samnai chwng oro o jaga o. Acha, sagra de nini oro tamo tamo phal? Mui singra tongo, phekolo bwthwi tongo, wahal somjak tongo, awar bagwi tongo, tok bahan bo khe, wak bahan bo khe, tongtwi tei chana tongo. Tei yango bo tongo. Chwng nugwi mankha naidi, wak hangjak. Mo wngkha wak hangjak, hwnkhe mo hwnkhe awan bwthai. Mo hwnkhe awal bwthai. Hwnkhe oboni yagulo tei kaisa tongo. Mo hwnkhe heplok mwkhwi. Jodi sono mwktwrwi wngwi tongkha hwnkhe, clinic naiphuru mwktwrwi wngkha hwnkhe norok mo chaphai mannai. Tai mo kabo bwswk phal? 10 taka. 10 taka cup bai norok mannai, chaphai mannai, phaidi. Hwnkhe chwng yango hai hwnkhe tamo tamo phal chwng yango thanai samnai. Mo hwnkhe to egg roll. Mo hwnkhe egg roll, oro egg roll phalo. Mo hwnkhe coffee. Mo hwnkhe coffee phalo. Hwnkhe phaidi chwng yango twrwk twrwk thanlainai. Oro bo haino, oro bo haino phalwi tongo. Oro bo haino wak mosdeng. Oro bo wak mosdeng, awal bwthai. Phaigra di yango. Phari, phari, phari. Borok sana naliya. Oro hwnkhe go wak hangjak. Mo hwnkhe wak hangjak. Norok nugwi mankha na. Oro malik kok saliya, tamo sa lachijago. Hwnkhe yango phalmung rok tongo kwbangma. Hwnkhe phaidi hwnkhe nai. Hwnkhe oro naidi. Oro o tamoni, আচ্ছা, এটা সিটি গোল্ড না? আচ্ছা, city gold. Sangka আছে, city gold আছে। আচ্ছা, ঠিক আছে, তাহলে নাই। দাদা, আপনার বাড়ি কোথায়? কলকাতা নবদ্বীপ। কলকাতা নবদ্বীপ ধাম। কলকাতা? ও, আচ্ছা। ওয়েস্ট বেঙ্গল। আচ্ছা, আপনি কোখানে থাকেন? জোলাইবাড়ি সাবরুম। আচ্ছা। সাবরুম জোলাইবাড়ি। আপনি কি জন্য সাবরুম থেকে আসছেন? আজকে 17-18 বছর আমি ত্রিপুরায়। ও, আচ্ছা, এখানে যে আপনি কোন জায়গা থেকে আসছেন আপনি? সাবরুম জোলাইবাড়ি। সাবরুম থেকে আসছেন? আচ্ছা, কবে আসে আপনি এই যে ট্রিং ফেস্টিভ্যালে? আমরা আগের মাঠে 2 দিন, 3 দিন করছে, তারপরে এখানে আবার 2 দিন। আচ্ছা, আপনি যে জিনিসগুলোতে যে বিক্রি করছেন, কেমন? আমার জিনিস তো আপনারাই প্রমাণ দিবেন, ঠিক আছে? আমি তো পুরানা দোকানদার, ঠিক আছে? আইছে বন্ধু বান্ধবের কথা শুনে ভালো মেলা, তাই আইছে। আপনার নামটা? সুমন বিশ্বাস। Hwnkhe naidi, khabang tabuk tei bukhuk bo hakchalni, bo belai hakchalni, bo Sabrumo bo tongo, tei bo wngkha Kolkatani. Hwnkhe bo oro o City Gold obo hai khe phalwi tongo, hwnkhe naidi, o khe hakchalni tei se bo Sabrum se tongo, Kolkatani phaiwi bo Sabrum tongo, Sabrumo hwnkhe bini kaisa tongthai, bo aro basa tongo. Hwnkhe obo haino khabang tabuk tei bukhuk, tei chwng yango nukha chwng, mo teibo naithotok wngkha. Mo teibo naithotok phaidi, ani cameraman no koinai wak hangjak. Tabuk borok hangnai oro o, mo wngkha hor. Mo wngkha hor oro hangnai, wak bahan hangnai oro tabuk. Acha, phagari do. Ya phadi, ayo hukul ya phagari. Acha, phagari de yango. Jeng kok khlainai, je wak bahan malik bai. Acha, aro tong, aro tong di. Ani mung Tapojit Das Debbarma. Oro wak bahan sokjak manai, hangjak, ekdom kutung kutung, loge loge rohonai, tai egg roll manai, doktor manai, twi manai, ang phano hino. Miya emon khe phalka je, prai 15-16 hajar ni phalka. Bini khe jeta baki tongmani, amon pairwnai hinwi tei mal phalya. Acha, miya bo kaham phalmung phalka na? Miya ekdom chini bazar hamkha. Bini motamoti chwng khaklaio kaham wngnai. Abono tei je oro dukandar rinai, jotono kaham kheno choli laio. Tei jotono bini thangma ekdom painai rokbo kaham kheno. Khwnaro wak hangjak, nangkhe no chaphai mano. Oboni yagulo chwng yang thanglai jamnai. Oro to awan bwthai tei to sai se lab kwrwi kha. Awan bwthai tongnai, kwbangma oro chamung tongnai. Oboni yagulo phadi. Chwng twrwk twrwk yango kwrwng lainai, yango thangwi chwng tabuk nailainai o awan bwthai chamung rok. Oro bo haino, oro bo same haino, je awan bwthai tei eba wak hangjak, tok hangjak. Obo haino oro bo same, hwnkhe oro bo same haino naidi, nukphano norok naidi bwsa bwsa, bwsa tong khna, bwsa bwsa wak hangjak, tok hangjak, norok phai chaphai mano, chaphai baidi, tamoni hinkha khe, mwktwrwi wngkha hinkhe wahano chana muchungnai, mayo khuinai horo hinkhe norok awan bwthai chaphai mano, awan bwthai logi o wak mosdeng norok chaphai mannai. Hinkhe oboni bagwino chwng oro phai naiphaio lukurok bai, tamung tamo tamo phalai tong. Hinkhe mo hinkhe pani puri. Mo hinkhe pani puri chwng nukha. Oboni yago phani chwng yango twrwk twrwk phalainai. Naidi, oro bo wak hangjak abo haino, same oro bo haino wak hangjak. Wak hangjakni bagwino oro atwingwi phalwi tongo. Hwnkhe chwng tabuk phadi yango chwng phalainai. Oro bo same, oro bo same wak hangjak. Acha, oro ni sabo malik kha. Oro nwng de phal. Acha, phalmung bahai? Ani mung da, ani mung khe Sitash Debbarma. Oro hwnkhe je chicken leg piece tongo, wak bahan tongo, awan thangai tongo, egg roll tongo, chowmein tongo, joto tok bahan mosdeng, wak bahan mosdeng. Phalmung to tamni koi tinta. Kaham. Cholo, cholo. Acha. Hwnkhe borok kaham phalwi mano. Au phalwi mano nango tamo hwnkhe salsa salnwini bagwi dogan ni phai phano. Mane jotono jahate loss thangya twi kahamni bagwino oro phalnani bagwi phaio. Do hari takhuk nwng bai teisa kwrwng lainwi chwng phalmani. Belai kheno hambai ma rwo chini Kok TV no. Ano jora rimani bagwi. Ani phalmung wngkha ang egg roll phalo, chowmein phalo, dal bora phalo. Erpore nwngjana jinis rok ang omo hai rok ang mane allowed khlaiya ta o jaga o, mane amo hai rok ang phaliya ta. Awan bwthai rok le buino phalai tongo, wak mosodeng sokjak phalai tongo, nwng le phaliya ta bro? Ang khe wahan mosodeng rok tongo do. Hwnkhe sokpaiya kho, sokpainai. Tei 10-15 minute pore sokpaiya ta. Nini mung khe? Ani bumung hwnkhe, ani bumung Biltu Debbarma, ang kami hwnkhe Jaksura kamini. Hwnkhe takhuk Beltuni khukti khwnai mankha, bo oro egg roll phalo, chowmein phalo, tai wak mosodeng phalo, kwbangma obo haino chamung phalai tongo bo. Hwnkhe khapang tabuk tai bukhuk chwng norokno bwswk jora twi phunugwi man, tini hopungni oro kiring bisi kwtal lamsokna bagwi lukurok phainai. Tabuk hwnkhe oro ground, je oro kheto ground, je Khowai zonal office ganani je kheto ground no tabuk sa jotoi hwnkhe oro zero wngwi tongkho borok, tamgwi hwnkhe sal thangya kho aswk. Hwnkhe borok phaina hinte hinte no kom phano 7ta 8ta tabuk kha khlaio, borok nainani bagwino chamung nwngmung nogo chaui tiyar wngwi phainani bagwino borok chaitok tongnai hinwi kha khlaio chini Kok TV naiphainai lukurok. Oro tei kaisa nukphaikha chwng je wahan hangjak, je wahan hangjak chwng tei kaisa nukphaikha oro. Wahan hangjak mo, mo lukurok chana muchungo tong phai chaphai mano bisi kok kwrwi. Phai mano oro wahan hangjak, hwnkhe hindi chwng yango twrwk twrwk thangna hana sinai. Hwnkhe nai tongdi chini Kok TV, yango tongo wahan hangjak mang oro, chamung oro boi haino hai awan bwthai. Awan bwthai tongnai oro bo. Naidi awan bwthai, awan bwthai tongo. Mo hwnkhe thepolok. Thepolok na? Mo hwnkhe naidi thepolok mosodeng. Thepolok mwkhwi. Norok horo mukri wngkha hwnkhe norok chaphai manai. Kabo bwswk phalmo? 10 taka. Hwnkhe nukmano norok, mo 10 taka cup. 10 taka cup oro o pai manai norok thepolok mwkhwi. Ang bo nangkhe chaphainai mo tabuk ang kok saman pore o. Ang bo phainai, ang bo chaphainai thepolok mwkhwi. Nai tongdi Kok TV. Nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk phaisa phaikha Tulasikor Diring eba 26 Jatrabari constituency bai khopjak je mo wngkha 26 Jatrabari Tring committee bai luajijak je borok gwnang Animesh Debbarmani sak tarmung bai oro o je kaisa tring tiyar songchajakmani nokha salni romwi, 20 tarik bai 21 tarik, 20 tarik bai 21 tarik nokha salni romwi omo hai kheno tring bisi kwtal je songchajakmani, borok gwnang Animesh Debbarmani sak tarmung bai, tai oboni bisingtwi chwng tabuk oro nukha je miya o je kaham kheno oro program bo wngkha, tai oboni yagulo tabuk oro chwng nailangnai tamo tamo chamung tong, tamo tamo songmung tong, ba Tiprasani culture niti obo hai bobo choli. Tai oboni yagulo tring bisi kwtal tamoni bagwi khlaijak. Obo wngkha je Bubagrani siri sitini simino je 184 bosong raja amalni simino omo hai khe tring bisi kwtal khaijakmani, tabuk bai 1434 bisi jagwi tongo, tring bisi kwtal khaimani. Oboni yagulo kwbangma obo haino je chini tring, o tring terno palaijagwi tongo, palaijakmani bisingtwino tabukbo o hukumu mukumu tai culture tai chamung nwngmung obo hai kheno thangwi tongo, awan hangjak, tok hangjak, obo hai. Tai miya o phaithani joro minister borom gwnang Animesh Debbarma, tai oboni yagulo phai sabaikha oro o MLA borom gwnang Ranjit Debbarma, tai TTAADC haphangni EM borom gwnang Anando Debbarma borok no phai sabaikha, tai oro belai hambai no muchungo 26 Jatrabari constituency ni je borom gwnang Animesh Debbarma no je bini naharmung tai bini saktarmung, bini saktarmung bai no omo hai khlaiwi tring ter songjago oro o je nokha salni bagwi 20 tarik eba 21 tarik. O 20 tarik, 21 tarik, o tin nokha salni songchajakmani bisingtwi no tei o Asrambari Tring Committee ni convener, borom gwnang Ormesh, Khokesh Debbarma, borom gwnang Khokesh Debbarma, bo wngkha o Tring ni convener. Bini tubumung o samung belai kheno samung kaham chengjagwi tongo. Tai phaidi chwng oro tabuk kaisa haino hai chwng naiphinai, chini Kok TV ni bisingtwi je omo je khum, omo je khum phaljakmani bahai. Kaisa mwnai phaigra di dong. Kaisa phaigra di. Kaisa phaigra di. Ani khumoro gulab rok, tei sujani rok tongo ta. Phalmung hwnkhe to iko bo hwnkhe 100 taka khe phalo, hwnkhe abo khe 50 taka, hwnkhe 300 taka, 200 taka, abo khe phalo. Phalmung rok bo bai khe phalima? Phalmung hwnkhe bisi choliya, kam no choliya. Iya bo bahai khe phalmung rok? Iya phalmung hwnkhe medium rok bisa choliya ta. Nini mung hwnkhe? Ani mung Sumita. Para hwnkhe? Para hwnkhe oro no. Chwng oro nukha, je oro aswk khe khum naithotok naidi, bwswk khum. Khapang tabuk tei bwswk norok khum nangwi tongkha hwnkhe norok naphai mano, norok paiphai mano, tei khe phaidi yango, yango tei chamung rok chwng nailainai, kwrwk kwrwk, chwng yang chamung nailaiwi akonwi chwng yang Hai nugwi mankha na ani yang background bangmano obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Tai yango bo obo hai khe chamung nwngmung tongwi tongo. Eba tabukhe tei borok oro sokphaiya kho. Tamo khe tini bisi kwtal ter tini lamsonani bagwino jai jai borok tabuk nukhung rogo nok rogo baksa tiyar khai tongmanya phainani bagwi. Tei tini belai kheno borok bangmani hinwi chwng kha khlaio. Tai nai tongdi, doya kore chini Kok TV. Yango naidi, nukkhuna awan bwthai. Nukkhuna norok, mo wngkha chini Tiprasani chamung awan bwthai. Norok nukkhuna awan bwthai. To awan bwthai chamung. Tai oboni yagulo yango tongo. Oro bo tongo haino. Mo wngkha bugini. Mo wngkhe tamo? Kok mosdeng na? Kok hamjak. Phaibai to? Ya phaibai kisa. Acha, mak to kisa. Hingke tok mosdeng tei tok eglo rok chomai no phaio tei bugini akon. Tai o awan bwthai no phaio da? Awan belai tini mane miya khe khaio tini tini. Acha, miya phalmo bahai khe phalai manna? Mane kaham no. Ang ko mane aswk ko ojon khe no mane ang ko. Hingke chwng kwrai mankha, phaidi chwng yango thang nalai samnai, yango twrwk twrwk. Hingke oro phaidi nalai samnai chwng oro o jaga o. Acha, sagra de nini oro tamo tamo phal? Mui singra tongo, phekolo mui tongo, wahal somjak tongo, awal bagwi tongo, tok bahan bo khe, wak bahan bo khe, tei chana tongo. Tei yango tongo. Chwng nugwi mankha naidi, wak hangjak. Mo wngkha wak hangjak, hwnkhe mo hwnkhe awan bwthai, mo hwnkhe awan bwthai. Hwnkhe oboni yagulo tei kaisa tongo, mo hwnkhe heplok mwkhwi. Jodi sono mwktwrwi wngwi tongkha hwnkhe, tini naiphuru mwktwrwi wngkha hwnkhe norok mo chaphai mannai. Tai mo kabo bwswk phal? 10 taka. 10 taka kapaini norok mannai, chaphai mannai, phaidi. Hwnkhe chwng yango hai khe tamo tamo phal chwng yango thanai samnai. Mo hwnkhe to egg roll. Mo hwnkhe egg roll, oro egg roll phalo. Mo hwnkhe coffee. Mo hwnkhe coffee phalo. Hwnkhe phaidi chwng yango. Twrwk twrwk thanglainai. Oro bo haino, oro bo haino phalwi tongo. Oro bo haino wak mosdeng. Oro bo wak mosdeng, awan bwthai. Da phaigra di yango. Phari, phari, phari. O, borok sana naliya. O, oro hwnkhe go wak hangjak. Mo hwnkhe wak hangjak. Norok nugwi mankha na. O, oro malik kok saliya, tamo sa lachijago. Yapha borom rinani bagwi. Chini oro belai belai hambai maya. Chini oro phaimani phaikha Khowai traffic ni. Bongno tei rwmai tei rwsa yapharinai. Naithothok tini tring bisini yabai yapharna bai koinai. Tei chini volunteer, tei kisa yapha khoroknani bagwi. Bono tei khum naithok yapai yapharnani bagwi koinai. Okay, kisa yapha khorokna bagwi, please. Tei bugrani mangthongno bongni yago yapharnani bagwi koinai. Okay. Kisa naithothok khe do. Please, je Yapha kisa khorok khe sanai ga. Okay. Hello. Haino hai. Hello. Teisa chini bugrani je phutuni Hello, yaphai hello, hello. Okay. Yapha khorokna bagwi. Belai kheno chini oro tini tring bisi kwtalno chwng palaina hinwi. Chini joto khapangni rangchakni mari kiching song. Belai khe hakchal samphani phai sokphaimani bagwi belai kheno paiphlaiya hambai ma yapharo. Tamoni hinmale chini o Khowai amchaio chwng tini tring bisi kwtalno palailaiwi belai kheno tongthok chathok khe khapangni kha srang laiwi yak bai yak manjolaiwi bwkha bai bwkha manjolaiwi chini o tring bisi kwtal chengmani bwkhago chwng thangnai chini 12 ni, 12 tani pore hinkhe no chini tring bisi kwtal yachakmani bwkhago chwng thanglainai. Tabuk hinkhe le tamoni hinba chini tring sokphaiyakho. Hai hinphano chwng o sarik phangni sal jorao norok bai baksa tongthotok tongnani bagwi chini Khowai amchaio phai sokphaimani bagwi chini sir borom gwnang, chini sir borom gwnang, chini sir Animesh no belai kheno rwja rwja hambai yapharwi chini Kherembar mukumu bodolni bisingtwi belai kheno paiphlaiya hambai ma yapharo. Tai kisisani jora hinkhe chini Kherembar mukumu bodolni bisingtwi belai kheno naithotok program chengjakmani bwkhago thangnai. Aboni bagwi je hakchalo tongwi tongnairokno ang ganao phaiwi chini program no naiwi tongkhe belai kheno chanai. Aboni bagwi khapani khachuk chongno ang koinani muchungo. Norok chwngai baksa chini program no naithotok khe chwngai baksa tongthogwi tongkhe chwng chini happy tring no joto palaiwi thangwi manano hwnwi chwng kha khlaio. Norok joto naina bagwi norok joto ready da tong? Ready da? Ready kwrwi. O amchaini bororok belai kheno siring srop wngwi tongbaikha. Tamoni hinmale tabuk kwchangmani sok phaimani joraba chwng joto rwjai bisingo tung tung khe thuwi tongnani muchungo. Hai hinphano chwng rwjai bising thuya kwrwi chini happy tring no chwng palainani sal tini manwi tongmani bagwi chini sir songno belai kheno kha bai khuk bai hambai ma yapharo. Chwng tabuk chini program chengnani thangwi tongkha ba. Chwng chini agi siri siri ni kanmung chumung belai khe naithotok mwsamung. Chini lebang bumani bisingtwi khe chini program no chwng twrwk twrwk chengmani bwkhago chwng thanglaino. Aboni bagwi khapangni rangchakni mari kiching tei takhuk bukhuk ang koyo, chini committee rokno koyo, yang chini dangsa bwskango phaiwi chini kherem Chini kherembar mukumu bodolni bisingtwi norok chwngbai baksa tini gwdalwi tongthogwi tongkhe chini khapang srangwi chini khapang tongthogwi norok bai baksa chwng tongthogwi tongnai. Aboni bagwi koinai chwng chini program tei kisisani yagulono chini program chengmani bwkhago thangnai. Aboni chwng 12, 12 tani yagulo hinkhe chwng program paiwi tei kaisa program norok o jaga naithotok nugwi manano. Aboni bagwi norok jotono kha bai khuk bai koyo, chini mwsamungo logi wngwi chwng baksa tongthogwi tongnani bagwi tei kisisani yagulo hinkhe chini kherembar mukumu bodolni bisingtwi belai khe naithotok mwsamung norok nugwi manai. Hello, hello. Check. Hello. Hello, hello, hello. Check. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Check. Hello, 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 hello. Hello. Hello, check. Hello, check. Tei kisa koinai. Chini volunteer rokno. Ano oro complain song paikha. Chini lamao, chini malkhung tei bike tongnai rokno, please. Norok volunteer wngkha, volunteer ni kisa dai nadi. Tamo hwnkhe tini tongthok tok boyar sipna chini 1435 chini Tripura bisi kwtal chwng lamsogwi nanai. Aboni bagwi joto kha thansa nokbar baksa khe chwng saman khe tongnai. Hambai. Phaidi hwnkhe chwng chini tring bisi kwtal, chini tring bisi kwtalno palaimani salno chwng rwgwi chini sarik pangni jorao chini program belai khe naithotok, chini kherembar mukumu bodolni bisingtwi luajijak norokni Khowai amchaio. Chwng chini kherembar mukumu bodolni bisingtwi phai sokphaijak norokni amchaio. Belai khe naithotok program norok nugwi manani hwnwi ang kha khlaio. Tangwi hinmale chini o sarik pang ni jorao chwng joto kha bai kha mililaiwi, yak bai yak mililaiwi chini bwkhano tongthorwi chwng chini program no naikhe belai kheno tongthoknai. Aboni bagwi chini Khowai Ramdewal parani joto chwla sikla bwrwi sikli chini okra chakra rokno ang koinai. Chini yang tangsa bwskango phaiwi norok chwng bai baksa program naikhe belai kheno chini kha srangnai. Chini yango chini borok gwnang chini sir song belai khe naithok naithok khe achugwi tonglaijak. Tei belai kheno hambai mario chini sir borok gwnang chini sir Animesh Debbarmano bini naikolmung bai khe bini program tini norok nugwi man tongo. Aboni bagwi phaidi khe chwng tei bisi lera karwi sir Animesh ni bagwi waisa yapha pal khe khoroknwi naharlaino. Yapha khoroknai aswk da kom. Tangwi hinmale tabuk sari pangsi kodo. Chwng 12ta ni yagulo hinkhe teibo chini program chwng naithok naithok nugwi manai. Chwng khe sari pangni program chengnani bagwi chwng norokni amchaio phaiwi belai kheno bwkha tongthokjak. Aboni bagwi hakchal sampa phaiwi tongnai rokno ang kha bai khuk bai koio, norok chini dangsa bwskango phaiwi chini program no belai khe naithotok khe nai tongnani bagwi kha bai khuk bai koio. Phaidi khe chwng tabuk bisi lerya karwi chini agini mwsamung, chini agini rwchapmung belai kheno naithotok. Norokni bwskango lebang bumani mwsamung norokni bwskango belai khe naithotok tubui tongo. Aboni bagwi amchaini takhuk tei bukhuk songno ang koinani muchungo, chini sri sitini mwsamungno le chwng pogwi maya. Chwng mo belai khe tabukni o jugni koilek bailek mwsamung to chwng nugwi tongo. Hai hinphano chwng chini agini cultural mwsamungno belai kheno naithok riwi borom riwi tongnani belai kheno dorkar. Phaidi hinkhe chwng tai bisi lele karwi lebang mwsamungni bagwi waisa yapha pal khe khoroknwi naharlaino. Belai kheno hambai, tabukno phai tongo norokni bwskango lebang bumani mwsamung naithotok belai khe tubuwi chini kherembar mukumu bodolni bisingtwi norokni o amchaio phai sokphaijak. Tabukno nugwi manai chini yang sir song belai kheno naithok naithok khe achugwi chini program no nai tongkhe belai kheno chanai. Aboni bagwi kha bai khuk bai koio chini audience rokno bo. Norok chwng bai baksa tini tongthogwi tai chini happy tring no palaiwi chwng bai baksa kha bai kha manjowi kha bai kha gwdalwi tongnani bagwi norokno kha bai khuk bai koiwi hambai bai yapharo. Tamoni hinmale chwng bosoro waisa se chini happy tring phaimani salba. Chwng joto bosor kaisa nasinglai tongmani yagulo chini happy tring phaimani bagwi. Phaidi hinkhe chwng tai bisi lerya karwi chini sri sitini belai khe naithok mwsamung lebangni bagwi waisa yapha. Eno. Belai kheno hambai norok chwngno logi riwi tongmani bagwi. Lights on. Chwng tabukno norokni bwskango belai kheno naithothok mwsamung twlangwi chini gini Sri City ni mwsamung chini Lebang Mamita belai khe naithok naithok mwsamung twlangwi norokni bwskango thangwi tongo. Aboni bagwi chini Khowai.